يا بسم الله. لايف. كاين الماتش. شوف شحال من واحد يهضر معنا في هذا اللايف. يلا صحاب الكور. حداش قل 2 دقائق. با محمد معنا في اللايف. عطيني واحد 3 مينوت سلم على الناس ونطلعوا لايف. يلا وين الكواريه؟ يلا تبارك الله تبارك الله. شكون اللي باح؟ ما تخصوش الهضره الدراري. شكون اللي باح؟ شكون اللي باح؟ مزيان. دويوها في سميتو. الله يحفظك ابا محمد. شكرا. شوفوا الله يحفظكم. ديوها في المنتخب ولا هادي. او ملي تندويو على العقليه الله يحفظكم عندكم واحد شويه الانرجي. ما ديوهاش في ما عرفتش سي با. المهم انا بيني وبين الكره من 2011 صافي قطعت مع الكره. صافي شي حاجه تتغاسبيلي الانرجي ديالي تتستيصيني. انا ماليه فيها والو. احب الوطن وهذيك الهضره ديال الكيلو. المهم تتبينوش في الكره تبين في شحال من حاجه. المهم تبقى رايي شخصي ديالي وصافي. صافي الخوت. المهم خلينا في الموضوع ديال اللايف ديالنا اليوم. اللايف غادي يكون معنا خويا محمد. نخليه هو يقدم راسو فهمتيني. غيكون واحد اللايف شاعل. المهم نتمنى يعجبكم وصافي هادشي اللي كاين. خويا محمد صيفط خويا كويس حيت ما عندوش الوقت دونك كنشدو واحد السويعه. با محمد تحيه لبا عثمان معنا في اللايف. حيدير لي كومونتير. اي بوكو. اهلا. انا وانت كي داير؟ صافا با ياسين كومون ماتشو؟ الله يلا. الحمد لله. كي داير انت؟ بخير؟ الحمد لله. والله Tu sais quoi? C'est mon premier live. C'est mon premier live. شوف عرفتك على قبلين انت. D'abord, tu m'as marqué l'histoire. D'abord, l'histoire que je l'ai marqué avec toi. الله يكبر بك. Ça va aller? Alhamdulillah. Tout se passe bien, toi? والله الا C'est bien بخير. passé? الحمد لله. والله الا بخير بخير. ايوا ابا محمد وي خويا. كاين شي فلوس؟ موجود اخويا. حنا دابا سكوتشي مع سميتو لا بلاتفورم دو تريدينغ. وي شوف كيما يدار. Parce que quand le marché, la semaine un petit peu difficile, ce marché de crypto, je vais savoir cette semaine. Depuis une semaine, donc des 2 jours, le week-end, ça va confirmer la tendance. Donc, il faut gérer suite à son portefeuille. ودابا با محمد دابا واخا حرتي معايا المراحل بغينا هو الاخراني. با محمد قدم راسك بعدا قدم راسك للناس تقريبا باش يتفرجوك واحد 2000 واحد. Simon, là, quand le nom de famille, je restais toujours le profil. Donc, بروفيل انستغرام مصوبو محمد سبيسيال هذا اللايف دونك. exactement. Et pour exactement, on va voir, et Life Ada, ما فيش هيكونوا les consultations, ni les recommandations, ni quoi que ce soit. Donc c'est un live اللي غنديرو فيه عطيو شويه النصائح الناس اللي باغي يستثمروا والناس اللي باغي يعرفوا شنو كاين في لي زابورتونيتي اللي كاينين مثلا في المارشي. انا شويه جو تري انجلوفون دونك اصبروا معايا. شحال دوزتي بالميكان والانجلد؟
وبغيت وسميتو الى جمعناهم شي 22 ans 22. شي 22 21 ans et demi 22 ans بحال هكاك. تبارك الله تبارك الله. اه ça آه، passe vite. الباركور ديالك با محمد. Parcours شوف انا الباركور ديالي j'ai fait mes études في نيويورك. قريت باك عادي في المغرب dans un collège public. قرينا كانت لو ريف هو تمشي لي États-Unis. d'ailleurs علاش تريدينغ سوتي واحد المره علاش تريدينغ انا في دابيو واحد الفيلم. J'avais 15 ans, j'avais vu le film de Wall Street, le film Michael Douglas مع Charlie Sheen. اييه اييه. Et ça m'a captivé. Avec le film, ça m'a captivé. Ça m'a captivé dans le sens que ça fait ben لي شنو بغيت ندير في حياتي فهمتيني. دونك الوالد انا بالضبط كنت مشايطه شويه في الكوليج. دونك نهار اللي بغيت ناخذ الباك قلت للوالد شوف راه اما نيويورك وول ستريت اما ما نقرالكش اما نمشي معاك الكوميرس داك بعمر اختار اللي بغيتي. كيفاش لافير دابا ديال وول ستريت؟ دابا كلشي وول ستريت غير الفيلم ذا وولف اوف وول ستريت. لا كاين بزاف افلام ديال لو ميور فيلم دايور ديال زعما كي ديبيكت ان بتي بو لا رياليتي ديال l'investissement en bourse et l'histoire derrière les investisseurs et comment ils sont le comportement ديالهم كيفاش derrière et tout ça. C'est avec le film de Wall Street. علاش تيبين لك هما les riches comment ils vivent et les traders comment ils vivent, le style de vie ديالهم. En parallèle il y a beaucoup de smitho. Ça sera beaucoup de spéculation, ça sera beaucoup de inside trading, ça sera beaucoup de magouilles. Ils aiment les magouilles. Donc il y a beaucoup de gens qui font de leur argent par des magouilles. Et d'ailleurs ça a été prouvé, فهمتيني دابا ça a été prouvé à travers l'historique et le cycle financier. شفنا كل 10 سنين ولا 5 سنين تسمعوا شي افير وقعت. وي فهمت. دونك ملي تكون المارشي خدام مزيان tout le monde se tait فهمتيني. كلشي ساكت. ولكن ملي كلشي ساكت يدير فلوس بحال اللي تيبانو ميم لو غوفرنمون حتى ما دون فهمتيني. ولكن اون فوا تيهبط المارشي ديال الكراشا خصو واحد يخلص الثمن فهمتيني. بحال وقع لي من برادرز ووقع شي بن ستيرنز كانوا هما خصو الثمن. دونك انا بور موا c'était ça avec le film, ça m'a vraiment interpellé et c'était ma motivation. Alors النهار الاولى نقول لك مشيت وصلت نيويورك اول حاجه درت شنو هي؟ شنو هي؟ مشيت لوول ستريت نيشان وقفت هكذا فهمتيني. ها et je me suis dit قلت واحد النهار بعد 4 ولا 5 غادي نخدم هنا. et je l'ai fait الحمد لله. كيفاش عاود لينا الديبي ديال وول ستريت كيفاش داز لو ريكروتمون؟ J'ai fait des études en finance. قريت la finance, انا دخلت la finance ou la finance, je me suis spécialisé dans ce métier. Tout ce qui est investissement et capitaux des marchés, dans capital investment. من بعد c'était question de chance. Alors nous alhamdoulilah on n'est pas le genre فهمتي اللي بابي مامي انا مشيت تماك مع والد واحد لو ديل مشيت تماك شوف صوفيني واحد العامين الاولى et le reste tu paieras mon école وخليني هذاك. alors خدمت dans la restauration خدمت مع دوز داكشي كامل البارمان داك الخدمه داك. كان عندي واحد الخيله تيجي عندي واحد الكليون تنجبو بزاف. هو كان ان في بي سميتو كان في بي في جولدمان ساك. شنو في اي بي؟ في بي هي نو فايس بريزيدنت. كان فايس بريزيدنت في واحد لا سوسيتي كي سابيل جولدمان ساك. هذه جولدمان ساك سي وان اوف ذا بيج فايف في لي زيتابيسمون فينونسي. وكان تيعجبني تيقول لي واجي خدم معي حتى تسمع مزيان انا شي بون فوندور باسكو جي في لا فونت من صغري من 8 ans. انا ود غوما فهمتيني. كانت عندي فراشه باتو فهمتيني ما خديت منك. دونك يافي داك لاسبري كوميرسال كان عندي. اي كان قال لي شوف تي مي سبونسوريز انا معاك نسالي قيادتي انا معاك. دخلت مع مون ستاج دخلت اون ستاج از جونيور سيلز تريدر كنت نمشي ا ميطون كنت نمشي ديك الساعه ا ميطون. الوغ تي كوني داك وول ستريت تما نيت ولا معاه هو؟ لا كان نو جولدمان ساك كان تحت لو سياج ديال جولدمان ساك سي اكوتي دو وول ستريت كان اكوتي كيلكو با من تماك. دونك لو ديبي ديالي سيتي حيت لو ديبي il faut passer par واحد لي épreuves.
parce que il y a كاين واحد الليسونس توجد ليها ومن بعد هما تيوجدوك واحد 6 موا تيبان لهم البلان واش انت صالح لهاد الخدمه ولا ما صالحش. باينه. عندك 6 موا دابا اي بروكر عندك 6 موا تيدوزو واحد لي 6 موا الى بان لهم زعما سي كان دو كومبيتون اي فاهم ان تي بو لو سيستيم غادي. الوغ حنا باش بدينا ب 600 ابل لو بار جور حبيبي ياسين. صايد في التليفون تبقى دابا 600 ابل باش تجيب واحد الكليا ولا جوج ولا 10 فهمتيني. لا اش تقول لي اش تقول لي فيلم تيعيط لي اش يقول الو جو سوي دو جولدن ساك انا فلان فهمتيني عندي واحد المزاليك واش شري وما تعرفش ما تعرفوا ولكن لو نون دو لونتربريز elle est assez فهمتيني assez vague donc tu établis واحد سميتو واحد لا كونفيونس mais c'est pas facile de convaincre quelqu'un. Et هادشي كيف الافلام زعما tu vois avec les traders كانوا في التليفونات شحال هادي وي وي دابا قبل ما يجي الانترنت ما كانش الانترنت كان في 93 94 ولكن il n'était pas encore déployé pour سميتو pour le trading. كان داكشي غير certaines sociétés كانت يديفلوباو ولكن ça leur a pris beaucoup de temps. alors هاد البوس هذا ديالي il a créé واحد السوسيتي مع واحد لي روس مع هذاك وداروا واحد لي سيستيم ديال بلاتفورم ديك الساعات كنا نزلنا الانترنت ولات لي تريدين اون لين قالوا تجي معاك نمشي معاك. سي لا اون انتيغري كان واحد الاوفيس باسكو جي في اوسي لا كري في وول ستريت دونك بوندون واحد 3 موا ما كانش عجبتني فيها ستريس بزاف. alors je voulais rester en l'exécution et commercial je voulais vendre parce que c'est là où il y a des sous. بدينا اونلاين تريدينغ ديك الساعه دزنا واحد لا سوسيتي كانت لا ميور اون نيفو دو بلاتفورم كان واحد لو سيستيم اكسيلون. alors on pouvait ديك الساعه imagine trader 4 types de stock مثلا on a un seul écran c'était عرفتي شنو هي ماشي بحال دابا tu peux trader même une dizaine ولا une trentaine. c'était vraiment l'évolution du trading. en même temps بعث الاسهم ياك هادشي اللي فهمت انايا. tu peux ديك الساعه تشوفهم ديك الساعه تقدر تريدي en même temps خاصك تكون فريمون رابيد sur le keyboard وكنا تخدموا على هادي imagine des exécutions تيدوزو هنا الا زدتي شي بوطون هزك لغا داك شي زبله تقدر تخلص الثمن باسكو لي exécutions كانوا غير لي keyboards. alors c'est une très bonne expérience دوزنا ملي كان اونلاين تريد donc c'était en fin 98 et 99 début 99 et c'est là il y avait l'IT bubble اللي سمعتي به. كانوا لي سوسيتي ديال تو سكي ديجيتال كان اي تي في الاي تي كان هما اللي كانوا قاطين المارشي qui sont listés à Nasdaq là-bas. alors il y a eu واحد la tendance haussière incroyable à l'époque et Nasdaq والله مزيان on a gagné de l'argent. malheureusement je suis معطل في هذيك لا vague mais alhamdoulilah زعما ça va j'étais très compétent alhamdoulilah dans ce que je faisais. كنت يعطوا لي des new rookie des new yankee روكي هي شي واحد لا روكي هو سميتو روكي بحال قلتي شي واحد يلاه مبتدئ ولكن il est bien عرفتيني تيكون روكي donc alhamdoulilah. donc après 3 mois j'ai excellé ولكن il y avait de la discipline. D'abord, chaque matin il faut faire son devoir. donc en tant qu'investisseur ou la trader la première règle que je dis à tout le monde ceux qui nous suivent تنقول لهم la discipline هي الشرط الواحد الاول la discipline. باسكو سي جا دابا انا تنتعاود كل نهار نشوف باغ اكزومبل ندير $50 بار جور ايماجي كنعطيني ندير $50 بار جور عندي كونت ديالي فيه مبومبي وندير $50 بار جور مزيان ومن ندير $50 نحبس ما قلت لي ما صافي حبس. دونك سي كوا لو ايد ترجع لو تريدينغ ديالك تشوف داك البوك ديالك تشوف علاش tu as exécuté هذاك لو تريد علاش tu as passé داك l'ordre داك لا كوموند pour savoir la tendance شنو كان واقع في المارشي. عندك ودنيك وعندك 6 لي زيكرون ديفون توا فهمتيني. دونك ودنيك تسمع بها لا كري وتسمع بها تسمع اس تي كولز وعاد عندك لي زيكرون. دونك حنايا باش نكونوا تري سبيسيفيك انا كنت في الايكويتي الاسهم الشركات ما تنديرش الفوركس حيت كاين بزاف ديال التريدينغ ديبارتمونتيلي. دونك حنايا كنا في الايكويتي.
Alors, equity, c'est l'assom. Et c'est là où il y avait de l'argent. L'argent, elle est les actions. ماشي كيف تسوي لي bonds fixed income مثلا ولكن هذاك sur un grand échec يكون. الله يحفظك اخويا محمد، كنت جبتي دابا الفوركس؟ الفوركس انا جو فيزي با فوركس. ها؟ اشرح لي شنو هو الكونسيبت ديال الفوركس، الناس يقدروا يكونوا ما فاهمينش، شي وحدين طبعا شي وحدين يكونوا Le فاهمين. forex, alors le forex, au lieu d'avoir des instruments financiers qui sont les actions comme الشركات, le forex tout simplement c'est les devises ديال les pays. تتعاملوا c'est المعاملات سميتو رقميه ديال comment on appelle ça currency هي devise ديال les devises. C'est difficile comme parce que c'est difficile, c'est très volatile donc فهمتيني les prix ما تقدرش تعرف l'historique ديالهم ولا c'est difficile ولكن sur les analyses techniques qui suit la tendance parce que là chaque instrument a un comportement donc le marché il a un comportement comment dire un comportement سميتو behavior سلوك. hein سلوك بهيف السلوك. لا behavior هي لا ماشي behavior هي الكومبورتمون هو سميتو واحد السلوك عنده واحد السلوك فهمتي المارشي عنده واحد السلوك دونك soit تطلع soit ولكن خصو il doit tester واحد certain niveau. Donc il faut prendre bzaf ديال les paramètres, imagine on flash of second dans une seconde ou la milliseconde et il faut la transformer en une commande, soit vers l'achat soit vers la vente. Donc فهمتي اللي خصو المارك vraiment سبيدي غونزاليس كيما كنت ماسك بالعربيه ما تقولش خمم بزاف فهمتيني مي يفو تبريباري يعني كاينه اون بريباراسيون تكون تدار لو ماتار تكون تري ديسيبلين تجيب السلاب بكري تشوف السوق في المارشي تشوف سكي سباس دون لو موند انتيي باسكو عرفتي علاش le trading c'est un bon métier لان علاش il regroupe tous les métiers là tout ce que tu veux فهمتيني tous les secteurs ولكن خصك un secteur. Bon, انت في الاول ما تبغى تبدا مثلا ceux qui veulent commencer à faire du trading ولا كريبتو ولا داك خصك تبدا بعدا اول حاجه يتبع غير ان سول اكسيون ولا ان سول كريبتو ماني ولا فهمتيني il doit pas suivre tant ديال les trucs parce que ça va leur prendre beaucoup de risques, il y a beaucoup de risques à gérer. شويه دو جور على لوندوما ولا الغابه كلهم دي تريدر. C'est bien. بالعكس c'est une bonne chose. هي شوف هادشي هذا مزيان فهمتيني هادشي بالعكس لان علاش المشكل ديالنا دابا المشكل اللي عندنا في المغرب ابا ياسين سي كو ما كايناش واحد لا فولونتي ديغيير دو بوسي تبارك الله هاد لي جون فهمتيني à suivre leur rêve ou là à être déjà dans l'esprit investisseur فهمتيني entrepreneur. دابا تنهضروا على الانتربرونيا بزاف تسمع في غوند لين او ماروك تسمع الانتربرونيا بزاف حلوا الشركه وكحنا الانتربرونيا عندنا واحد حلوا الشركه ونديروا ونفعلوا فهمتيني ما عندناش الانتربرونيا اي ميم او نيفو دابا ديال لي سوسيتي تما ايزون عندنا لا ميم لوجيك دونك انا جو ميتريز سيت ماتيير علاش لان خدمت في المغرب في لا بورس دو كازابلانكا. شحال دوزتي في لا بورس دو كازابلانكا؟ عامين يلاه مشيت للوندر ما جو بوفي با في ذاك العام et في هذيك العامين نقول لك on a prospecté 1800 entreprises pour faire des introductions en bourse. داروا فيها 12 pendant ملي مشيت انا داروا فيها 12 اللي كنت جافي اوريجيني داروا فيها 12. Imagine ça leur a pris 10 ans باش داروهم داك 12 داروا après 10 ans. منها افريك اندستريز منها ستروك منها ميتون 10 منها هذوك كلهم جافي اوريجيني هذوك. داكشي بان لك ماشي هو هذاك ابو محمد. Imagine, elle a mis les États-Unis, donc les États-Unis en 2010. J'ai pris le job parce que je connaissais le DG. Mais si je connaissais le job, mais non, mais parce que les compétences de là. Et les idées que j'avais en tête, ça a coïncidé. Allah m'a dit qu'ils avaient les objectifs qu'ils voulaient adopter à l'époque. Ok, on va, s'il te plaît, on va doubler la cote. C'est 75 sociétés introduites en bourse في المغرب بغينا نرجعوا 150 في l'espace de 2 ans 3 ans. Impossible. Comment vous avez chiffré هذا النمبر هذا فهمتيني زعما كاين يكتبوا حيت المعطيات اللي كداروا دابا هما يسون بازي سيغ مثلا كانت من 2002 ل 2006 كانت واحد 30 introductions en bourse
Et c'est là où les Marocains, les joueurs كانوا عايقين داروا الباطل داروا الفلوس. صح. ولكن il y avait beaucoup de spéculation, il y avait beaucoup d'élite d'initiés, il y avait le marché était en il n'était pas clair, il n'était pas très discipliné le marché, il n'était pas bien contrôlé, bien piloté à l'époque. جبتي لي لا سبيكولاسيون دابا با محمد. شنو Ah, لي شنو لي تيب ديال لارجون اللي كاين لي فلو ديال لارجون اللي كاينين شنو ما سمعتكش يا ياسين؟ فلو ديال لارجون اللي كاينين كاين Le كاع flux. لي جبتي لارجون سيكولي. دابا الناس عندهم شوف المغرب كومون دي كاين مشكله دونك الكاش موجود فهمتيني. Alors, ولكن pour faire de la ماشي la spéculation mais faire du trading, c'est déjà quand un compte bancaire lié à un compte boursier مثلا. انا je trade la bourse aussi marocaine depuis la pandémie. Avant, à 10 ans, je ne pas faire pour te dire. Ok, vu qu'il y avait une opportunité à ne pas rater, j'ai investi. Et alhamdoulilah, très très bien, nickel. Il y a de l'opportunité. Voilà, c'est un marché qui est difficile. لان علاش حيت عنده واحد لي بارامتر ديالو عنده واحد الخصوصيات ديالو بوحدو. C'est un marché contrôlé par les institutions, ماشي par les particuliers. Les particuliers علقوا شحال هادي 2010 2012 مشاو لهم فلوسهم فهمتيني. Alors ils ont déserté la bourse. La bourse a été désertée par l'ours, par les particuliers. Ou les particuliers, c'est eux qui créent tu vois, le volume et la volatilité في المارché. Donc ils connaissent les achats. هما تيبيعوا تيشريو بزاف. Mais une institution, qu'est-ce qu'elle fait? Elle a la vision, la stratégie. Il va mettre un placement ou un flux. Par mettre l'air, un placement privé. Ou un long terme, ou un mi-terme, ou la chose que c'est stratégie عندهم. Donc tu achètes le marché. Donc c'est une plus-value. Un particulier, c'est bien cher. Bien cher. تبان لي الهوته بحال la crypto. Ok, tu as mentionné la spéculation. Donc la spéculation, c'est quoi la spéculation? La spéculation, il y a تجي انا وياك تكون ديجا شارين واحد لاكسيون مثلا ولا البيتكوين ولا شي حاجه وتنهضروا عليها بزاف. C'est de la promotion. تقدروا على الماركتينغ. الدراري شوف شنو هذيك اللعيبه. فهمتيني تكري هذيك لا زيزاني في المارشي باش تطلع. Alors qu'est-ce qu'ils font avec ceux qui spéculent؟ ملي يبدا طلع هما تيبيعوا لك. دابا انا je remarque انا مثلا في je suis pas mais bon de temps en temps تنخرج بالي شي واحد تيبدا على الكريبتو موني chez nous et تيسبيكول بالطورنت هذه الناس اللي يشريو في المساكن اللي ما عارفش راه يتبعهم. Donc c'est de la mauvaise c'est de la mauvaise quoi de la mauvaise foi من الدقه الاولى فهمتيني من الديبي هذيك اللي تعطي هذيك لا في ولا هذيك لو كونساي. C'est de la mauvaise foi. Donc, il est dans la spéculation totale. Alors, règle numéro 1 qu'il faut suivre, les anciens, c'est que buy on the rumors, sell on the news. يعني شري mais تكون rumors هي la rumeur mais تكون la rumeur شري. اشاعات. mais تكون اشاعات شري. mais تكون خرجت في النيوز بيع. Donc, c'est des règles là donc. Et d'ailleurs, tu sais, il y avait plusieurs règles. تناخذوا هاد ستيكي نوتس شي هذا هاد ستيكي نوتس هادو تحطهم على لي كانوا الناس زيكرون كلهم فيهم شي لعيبه مكتوبه باش تبقى عاقلين باش تبقى فهمتيني tu es encadré tu restes encadré. Donc non c'est un domaine difficile. C'est pas donné pour tout le monde. L'investissement non, c'est difficile. Et la règle numéro 2, c'est que aujourd'hui, qu'on a un investisseur ou la estime, il veut mettre un placement, c'est mettre un placement typiquement. Avec le placement, est-ce que toi, tu peux le perdre? Est-ce que moi, je peux offrir de perdre le placement, de l'argent que je vais mettre? Est-ce que je peux la perdre? Je peux خسارة ولا لا؟ يعني الناس تشغل الناس اللي غيبغي انفيستي فلوسه سواء في لابورس سواء في الكريبتو يعني الفلوس ديالها بحال تقدر تخسرها. يقدر يخسرها حيت دي فوا تقدر شوف دي فوا ياسين تقدر تكون غير اون فوت دو فراب. انا وقعت لي شي انا اللي جابها وقعت لي يا اون اني وقعت لي في المارشي ماروكان كدماغي في شي قلت au lieu de faire achat j'ai fait vente. Là au lieu de faire vente j'ai fait achat et j'ai acheté واحد des trucs au plus fort.
Mais bon, c'était un truc, j'ai perdu quelques, ça fait, mais c'était un rappel pour moi. C'est bien de perdre des fois, hein. C'est bien de perdre parce que là, خاصك ترجع لك لي ها علاش دخلتي هذيك خاصك تشوف الاستراتيجي ديالك شنو هي خاصك كان بلان دونك il faut avoir un plan avec le plan خصني يكون عارف اش بغا نخدم الكريبتو ولا de l'action et je dois suivre la tendance parce que la tendance des action prices تسمى donc la tendance des prix et qu'est-ce qui engendre de la tendance باش تصلح ولا تهبط سمعت علاش des fois tu vas pas avoir les news sur place parce que tu connais les moyens pour avoir des news. ولكن ce que tu peux faire, تخدم من هنا ومن هنا ومن هنا وتشوف en macroéconomique, tu le monde qu'est-ce qui se passe dans le monde. Et surtout d'abord la crypto, d'abord tout ce qui est crypto, c'est difficile de se projeter ou là de définir le prix du Bitcoin. Je me disais que Bitcoin parce que je vois la volonté derrière, ça va $20 peut-être d'ici fin de semaine. D'ici fin du mois. يقدر يطلع $70,000 ولكن avec دابا هاد لي بري اللي وقعوا depuis une semaine واحد شتو وقعت فهمتيني là ça c'est un peu difficile نقدروا نهبطوا شويه حتى 40,000 et plus et moi نسولك ابو محمد جبتي دابا الكريبتو oui علاش تيقولوا إيليغال واخا ما كايناش شي حاجه في الجريده الرسميه واش هو إيليغال وعلاش oui depuis 2017 علاش parce que le Maroc il est pas encore confortable avec la blockchain alors parce que la crypto-monnaie c'est quoi c'est la blockchain donc elle est au détriment du blockchain s'il y a une blockchain ça veut dire il y a un deck donc est-ce que le Maroc est prêt d'adopter un e-dirham مثلا digital هذه واحد 6 mois البنك المغربي هضرت عليه ils ont créé un comité فهمتيني ولكن السؤال اللي تطرح ياسين سي كو ماشي غير المغرب راه الشينوا كي تي لي ماينرز ديال لا كريبتو راه ils l'ont interdit هذه واحد quelques mois il y a même pas un mois 2 mois de cela l'Inde imagine l'Inde il fait les grands investisseurs le plus grand investisseur qui est dans la crypto c'est de l'Inde depuis l'Inde ils ont banni la crypto c'est une politique derrière ولكن s'ils voulaient vraiment la bannir tu penses de كل شيء mais ils veulent pas c'est pas ça انا نقول لك انا لا كريبتو ما تلحقش فيها شحال هادي دابا انا لا كريبتو انا شو ايكويتي كما قلت لك انا تمشي لي زاكسيون تمشي لي زاكسيون تقول لي شنو الفرق بيناتهم لي زاكسيون باس لاكسيون علاش حيت لاكسيون تكون واحد الشركه مثلا دخلت اون بورس ياك علاش دخلت اون بورس ماشي باش تطلع الاسهم ديالها تطيح وي سا في بارتي ولكن pour faire une levée de fonds باش يقدروا يديفلوبيو لور بروجي فاطمه يمشيو للبنكه مثلا on fait appel à l'épargne تسمى appel à l'épargne publique تنعيطوا للناس اللي باغي يجيو يشروا معنا ويتحدوا معنا ويوليو معنا شركاء وتنعطيهم ديك القيمه فهمتيني هذيك القيمه ديال السهم اللي تكون مثلا تبدا 100 درهم حتى جي سي سي اللي سمعتي بها ديرنيامون جي سي سي لا مازال دابا داروها لا سوسكريبسيون 136 درهم ولكن il va commencer à trader le 13 lundi راه تبدا تريدي سميتو ديال سميتو صغير لا بوزوبا اللي بنا كازا شور دو فخير مصطفى لا بداو اون فابليس بداو بزاف حوايج وي بوزوبا ولكن المهم هذا سي سوجي باسكو l'immobilier واقع الضغط في المغرب et dans le monde donc est-ce que c'est une valeur oui certainement تطلع ولكن je pense qu'elle peut انا حقيقه ما j'ai pas investi faire je voulais pas investir faire نحلوا هاد لا بارونتيز صغيره علاش قلتي دابا اللي كيلطق في المغرب في لو موند اونتي واش زعما على حساب الانفلاسيون زعما لا ماتيير بروميير غلات ça c'est une première chose là ok خصنا نشوفوا la pandémie donc la pandémie qu'est-ce qui s'est passé à travers la pandémie ça veut dire les ménages aujourd'hui les ménages هما المستهلكين اول حاجه ما يخموش في الشيء العقار دابا فهمتيني ابار اللي عنده ليسبيس وي باسكو سي لوبورتونيتي لي طو طايحين البنكات باغا يسلفوا فهمتيني الهوته دابا انت تي اكسبير في العقار دابا انت تعطينا هاد النصائح ها
كاين شوف. الهوت انا بحال كيما قلت لك انا لو مارشي بورسي كان فيه واحد لوبورتونيتي باش بور اشتي مثلا ولا دو فار دو تريدينغ في هاد ليبوك هادي ملي كان لو كراش بحال العقار لي بري تيكون واحد لوبورتونيتي علاش توقع واحد بانيك وي. الوغ ملي توقع البانيك شي يديروا الناس يبغيو يبيعوا يقول ليكيدي باسكو تيبغيو يكون عندهم الكاش في يديهم تعرف شنو غيطرا من بعد؟ اي ميم اجوردي اون با دو فيزيبيتي دابا اليوم انا ما كنتش عارف شنو غيوقع غدا ها هو اوميكرون جاي ها فهمتيني اوني دابا اوني رونتري دون ان تروك دو فوا صاحبي راه سي اي دايوغ انا جا واحد لو تروك على التريدينغ علاش انا زعما بوركوا جي با كونتينيي في التريدينغ اون طونك بروفيسيونيل parce que exactement un facteur qui a changé le monde a changé mon monde aussi et mon rêve هو ال 11 سبتمبر كنت عاودت لك عليه قبل 11 سبتمبر في اه 11 سبتمبر الميريكان اللي كان بشاق فشيخ بلاد اللعيبات. خوك راه كانت تحسن الاولى انا اه عاوتاني القهوه عاوتاني الله وامي ديك وامي شوف وامي امي تقول لي شوف وامي دابا قول لي با محمد انت نحلوا هذيك اه القوسه دابا وحده قول لي البلان كيفاش عشتي ذاك البلان ديال 11 سبتمبر كيفاش لا لا كارثه هذيك فيه اللعيبات كيفاش في الدار. لا انا كنت غادي الخدمه انا نورمالمون كيما قلت ديسيبليني دونك تكون في البيرو ديالي 8 8 8 15 8 et demi maximum alors la veille ديالك le 9 septembre c'était le 9 septembre كون مشينا لواحد مون ميور بوت مع واحد نذكر كنا مشينا شفنا مايك جاكسون لو كونسير دو مايك جاكسون مايكل جاكسون الله يرحمه. داك 30 لو 30 سولو كان ديالو الوغ كان ناس غرانين انا المهم جي راتي جيت شي معطل الخدمه الوغ جي بري واحد السيركوي شوف داك الشيء ما كانش وقتي باش نموت انا ولا شي حاجه المهم جي بري انا 4 وانا خدام تماك جي جامي باسي في واحد لا روت Je suis passé pour prendre un café. Je buvais pas de café. Je connais le فهمتيني. سبحان الله العظيم يلاه حيت غنمشي غادي نقطع الشاطئ باش نمشي للبيرو ديالي ويبان لي بوم كاين اجري. تما في لا انا جي فيو احنا كنا في بيلدينغ 7 ما كناش في لي دو تور كنا في اللي حداهم اللي طاح هذيك البيلدينغ الاول اللي طاح بيلدينغ 7 اييه خويا شنو نقول لك كان سميتو ان ترومبلمون دو تير Là, j'ai vu l'action de l'avion parce que devant moi كان واحد البيلدينغ كان واحد الايمابل ديال دوتش بانك سميتو دوتش بانك وكان كله اونفير دونك انت ما عارفش بحال شي ميسيل فهمتي تسمع ميسيل جاي شي يوقع صاحبي في السكن ما تيبان لك بنادم شتات اش تيبان لك الولا سي ben لا شفت انا كنت 18 mois d'insomnie انا 18 mois d'insomnie je dormais plus وعاد سميتو الخدمه بوتان c'était grave parce qu'on n'avait pas accès سميتو les systèmes كلشي pendant une semaine et on imagine comment le marché a craché c'était vraiment la panique incroyable à part les morts à part des scènes incroyables que j'ai vécu شتي بنادم شتات دماغ مشتات يد مسلوخه بو ان كور مقسوم على جوج فهمتيني سيتي لا فولي باشا مشوط فهمتيني ديك الاكسبلوزيون واو سيتي دماغي انا ديك الساعات سي لي بارون ديك الساعات عرفت حيت كان مي بارون كيجيو عندي دونك يسافي و جو بوسي قالوا ما كاينش يمكن هذا كان عندي بورطا ديك الساعات ما كان كلشي مقطوع Alors imagine 24 heures avec l'homme, hein, c'était un truc de fou, ça, la scène, c'est incroyable. On dirait un film, chef, on dirait un film de suspense. وملي ندوزو Et fiction. شوف ندوزو السسبانس دابا ندوزو الوولف اوف ستريت وول ستريت واش داكشي كاين داكشي بحال داكشي اللي داكشي كاين ما سمعتكش والله ما تتقطع داكشي اللي شفنا في ذا وولف اوف وول ستريت كنتو تعيشوا نتوما بحال هكاك عشناه ماشي في هذاك لا ماغنيتود مي كانوا شي حوايج عشناهم تقريبا بحال هكا يعني تدخلوا في البيرو تيجيو الناس عندكم اين ناس العفريت فيها فرونسا كيف اللي عاوتاني في القهوه بلا ما نقول هذوك الناس تيجيو اخويا تينشطونا شي شويه باش تحنا البصير على لي زاكسيون
صافي. باش نديرو بكل عقل شوف كل شيء على ماني توكس. كل شيء على العاقه، كل شيء على لا لا العاقه. on a vécu non non c'est vrai non je vais نقول لك واحد القضيه ce que tu as vu في سميتو كان داكشي كاين. كاين كاين داكشي كان ولكن ماشي في ذاك الماغنيتود كانوا شي جروبات بحال جو بونس كاين شي حنا المهم حنايا les gens avec qui je travaillais زعما c'est des professions et qu'en même temps بعدا tout le monde se faisait la cocaïne كان زعما كانوا داكشي ميديساليو تيقلبوها ماريوانا فهمتيني انا j'étais le seul qui est sobre والله العظيم. بابا الله يرحمه. Là, c'est question de discipline, c'est question de discipline. Donc, c'est un choix que tu fais dans ta vie. Hein, c'est voilà, de la sportive. Donc, il faut faire des choix dans la vie. برافو عليك با محمد. واحد البوان با محمد، كنا Hein. جبنا في التليفون، ولكن غندويو بلا ما نجبدو السميه. Mhm. حضرتي لواحد واش ان سيمينار ولا اون فورماسيون ولا Ouais, ouais, ouais. Une petite formation, séminaire, formation, quelqu'un qui se connu sur le marché, je pense. À la putain, il faut que la vérité. Là, je faisais ça là, quand je suis rentré de Maroc, quand dès que je suis. سميه؟ لا سميه بلاش، ما كان با Chez محمد. Khoté. ما تقولش لي السميه، Non, non, غندوي. non, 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 on reste sur l'anonymat, chef. On reste sur l'anonymat, ما يفعل كل شيء. ولكن الناس كانوا شويه فايقين هادو الناس اللي تيتبعونا et tout ça. Et je sais, il y a d'abord, alhamdoulilah, au Maroc, il y a beaucoup de jeunes. J'avais un comme je la bourse d'Ak, qui jeune zat les jeunes. Parce que je suis le genre qui reste, plutôt, qui garde sa porte ouverte pour tout le monde. Je recevais les gens. J'ai une image, mon bureau, il dit, ça va être là, tu as 15 minutes pour ton information. J'étais le seul à le faire, imagine ça. Donc, aujourd'hui, à chacun de nous, les de chez profession, les de chez Haja, c'est chez Haja de communauté. فهمتني ولكن au détriment de quoi باش نتشهر باش هذاك نو انا عشان ما نمشي مع البروفيل نقدر ندير انا دوما اون شين يوتيوب نهضر على لي زانديكاتور ونهضر ça m'intéresse pas فهمتني c'est pas moi et je peux réussir dans ça زعما je le sais فهمتني mais c'est quoi la valeur ajoutée فهمتك. je préfère donner la valeur ajoutée à quelqu'un qui en a besoin et que je peux l'accompagner et alhamdoulilah je le fais mes amis qui me connaissent عارفين عليا شي mais je trouve qu'il y a des gens qui se croient ou là qui se portraient devant les gens بأنهم عارفين المارشي وكيديروا هذاك. D'ailleurs مشينا لهاد la formation داك النهار هاد le truc et quelqu'un qui a commencé à parler crypto باش المشكله با محمد، هاد السيت تيبان في التلفازه، تيبان في التلفازه والناس خايدينو كوم اي ريفيرونس. شوف شي ياسين دينا مع واحد السيد عنده دينا مع واحد السيد صاحبي كمشيت انا كمان للإيتازوني et c'est un bon conférencier واحد صاحبي مشى معنا واحد السيد un Suisse âgé de 85 ans. تبارك الله il était parmi les pionniers qui creusaient les mines au Maroc من 75 هو عايش في المغرب. قالنا هذا النول والله العظيم قالنا هذا النول. et d'ailleurs ملي سالينا حنايا لا فورماسيون كلشي تكبع انا وصاحبي. Parce que là, on a fait deux interventions, mais quand il a commencé à parler crypto et tout ça, là, j'ai tiqué. الله يحفظك. تقول لنا علاش الدواء، شنو هي لا فاي اللي كذب بها على الناس واللي خابق بها على الناس الى مال اورينتي لي جون. ماشي كذب، je sais pas. D'abord, شوف, on veut impressionner parce qu'aujourd'hui, tu es un blogueur ou là tu es comment on appelle ça, un influenceur. Tout le monde est un influenceur. Donc tu es influenceur. Bon, tu dois impressionner les gens. Hein. La plupart des influenceurs, ce qui est Smito, ce qu'ils mettent sur leur profil, 50%, t'as qu'à faire chier. تلقى واحد لاصات تضرب مثلا خدامه راه خدام زعما هو تيدير غير التصويره وحده باش يبين لعباد الله راه يلي فهمتيني كوستو باش يبيع ان بروغرام ولا يبيع كوتشينغ ولا كاين هادشي اللي tu vois ce que je veux dire on a vu ça donc et ça c'est dans le monde ici mais chez nous فهمتيني ولكن quand je maîtrise un sujet je dois donner les gens فهمتيني نعطيهم les démarches نعطيهم un planning نقول لهم فوالا ماشي نحاول نبيع لهم
une heure ou là un mardi, un jour de mardi où moi je prends مثلا ça donne à la communauté qui تيخلصوني وكيقدر نخليك انا واحد 5 minutes 10 minutes gratuitement. Donc ça je trouve un petit peu louche et c'est pas bien. Parce que si je suis un philanthropiste où tu veux يدير الخير للناس ياك ويبغي يعاون الناس. Bah je vais faire un truc ونهضر عليه مع tout le monde نحل كاع بحال اللي بحال دابا دابا حنايا open source ونهضر مع كل شيء ياك. Donc on est rentré في crypto quand il a commencé de mentionner crypto واحد قال لك on peut investir avec un capital 0 dirham في الكريبتو. voilà قلت له خويا رويلي انا بغيت نعرف هاد القضيه هذه كيفاش. Et مش شافني انا عارف بان تنعرف عارفني je maîtrise le crypto et le trading. Il a esquivé un petit peu le sujet. Donc, voilà, qu'est-ce qui s'est passé vers la fin de la séance? On a fait que deux interventions. حيت علاش ياسين كاين واحد la volonté des jeunes, ils veulent ça apprendre. ويتعلم مسكين. Ouais, j'ai dit est-ce que tu as un truc je te follow plus là non, je fais pas de follow, je donne pas de conseils. Je peux te dire fais تمشي في الدين نعطيك quelques tips فهمتيني نعطيك لي conseils ولكن باش نقول لك شري هذه ولا بيع هذه ما نقولكش سي با مون. هذا البوان بو محمد دلوقتي كاين شي وحدين كاين دي جون دايرين دي جروب في تيليجرام يبيعوا لك لي سينيور تيقول لك شوف هاد الكريبتو غيطلع هذا غادي ينزل هذا غتهولدي وداك لي جروب تيخلصوا فيهم الناس يخلصوا كاين 1500 درهم كاين 2000 درهم شفتي اثمنه جاوني في البريفي داكشي الخيال كاين 3000 درهم. وي كاين بزاف كاين هادشي شوف on va pas mettre en doute tout le monde عاوتاني ما بقاش نحكموا على كل شيء يقدر يكون شي وحدين مزيانين ولكن صراحه شكون هما هاد الناس كيسكيزون كوم فهمتيني كي سون هاد الناس شنو داروا حياتهم كيسكيزون رياليزي هما بعدا براسهم فهمتيني aujourd'hui toi tu me vends un truc وكان ما عرفش شحال ربحتي عطيني الويلي ولتي لك اون بريز ديكرون نقول لك انا ربحت هذه يقدر ياخذها هو نقلا نكون اخوك. Donc il faut faire ses recherches. Là chef انا pour les gens qui veulent investir aujourd'hui في crypto ou le trading they have to do their homework فهمتيني خصو يديروا recherches. On fait des recherches. Et تبارك الله دابا l'information l'accès à l'information elle est là. Donc tu rentres à YouTube. Je vois 4, 5 les meilleurs نشوف مثلا واحد انا je vois que les américains donc je suis que les américains quelques anglais parce qu'ils sont forts donc je vois et tiens نشوفهم على حسب leur analyse technique تيبان لي واحد واش نتبعو ولا ما نتبعوش مثلا حيت انا pour moi c'est là je suis nouveau dans la crypto دابا انا واخا j'ai سميتو j'ai acquis d'expérience dans l'analyse technique et tout ça et tout analysis quand je faisais le trading. ولكن la crypto n'a rien à voir avec les actions. لا علاقة. أنا فوقاش لا علاقة ولكن أنا فوقاش ça m'a été confirmé parce qu'en 2010 j'aurais pu investir فيها. OK j'ai eu des problèmes pour ça ما كنتش درت ça وكانوا des américains صحابي تعيطوا لي تقول لي pourquoi tu n'investis pas في هذه تقول انا c'est pas réglementé. Tu vois بحالك الناس كنت انا تنخاف انا تنحرم شي ماشي réglementé. J'aime bien انا en tant que personne تيجي يخدم la transparence ما تيجيش يخدم هذاك الزيكزاك. دونك باسكو علاش you buy the peace of mind كما تيقول لك تبقى عندك peace of mind ديالك مرتاح تبقى مرتاح ماشي تابعين لي هادي فهمتيني. دونك انا بالنسبه ليا et je fais pas tout عاوتاني les actions je fais pas toutes les actions يعني عندي واحد la sélection des actions où j'investis ou la crypto-monnaie. Donc c'est relatif parce que elle a un petit حوايج خص يكونوا ديك les principes ديالي يكونوا متبعين داكشي اللي تندير. Tu vois. Donc الناس هادو اللي تيبيعوا خصنا نعرف عليهم شكون هما. نعطيك un exemple والبارح واحد صاحبي عيط ليا son fils بغا يمشي لي بغا يدير trading. دابا مابقاش بغا يدير trading parce que لاش exactement un groupe تا هو هادشي قالوا له بلا ما تقرا tu peux circuiter avec le programme ما خصكش الدبلوم غادي دير معايا سيرتيفيكا ب 20 000 درهم وتولي تطير. قالوا وانا والله جالس معك دابا لو ميساج وتيقولوا له غادي تخدم فيما بغيتي هو بقى هذا شوف انا tu vois c'est et داكشي داير un site web bien en bonne et due forme وتيقولوا لهم المغرب vous pouvez faire du trading au Maroc.
Alors le message qui glisse derrière, c'est pas bah, je suis les traders au Maroc parce qu'on est agréé par la MMC, il y a l'autorité des marchés. Ah ouais. Et Banque Maghreb, qui est régi par Banque Maghreb. Même si tu es trader. Trader legacy, oui, je peux. Il y a un différence entre le trader legacy. Ou qu'il pour être professionnel, non. Alors c'est 12 des examens qui ont un parcours à Smith à accomplir. Ça, c'est important. فهمتك ابو محمد. ولكن aujourd'hui, tout le monde peut être trader. اي واحد اي واحد. بغى انا دابا با محمد دابا بغى شي واحد بغى ما بغاش يتبع هاد الناس بغى Oui. ديال البيزكس ديال التريدين البيزكس غندخل اوكي انا تنبغي الكريبتو موني ياك غادي نمشي للبيتكوين غنمشي للبيتكوين ولا ايثيريوم نمشي للبيتكوين غنبقى متبع انا البيتكوين ندوز واحد الشهر تتبع البيتكوين ونشوف الناس شي يهضروا على البيتكوين وشنو هو البيتكوين وش يدير هذا البيتكوين فهمتيني c'est quoi son objectif dans ce monde فهمتيني et pourquoi aujourd'hui il y a de l'engouement عليه. D'ailleurs je voulais revenir vers l'idée que j'ai pas encore fini parce que j'étais intéressé par le bitcoin forage. حتى داتو PayPal chez PayPal quand elle a annoncé l'adoption de la crypto واحد les 4 شفتهم كامل دقه واحده chez PayPal le jour j'ai tout acheté c'était octobre dernier parce que là c'est une assurance وهذوك الشركات كامل ابلاك اللي كانوا ضدهم اللي ضد الكريبتو كلهم كتيقولوا والكريبتو راه فهمتيني راه سي de la monnaie fraude c'est du blanchiment كلهم تكبوا ليه علاش باسكو ils ont eu de la pression من des investisseurs ديالهم اللي حاطين لهم لايك قال لهم كومون حنا فهمتيني اون فوا كو لا كريبتو ماني فيها بون ديال الفلوس لي جون يسون ريشيس براش اصاحبي دي جون تبارك الله عليهم aux États-Unis surtout aux États-Unis et en Inde en Chine et ils se sont fait de l'argent fou. Imagine Bitcoin 2010 كان شحال même pas $1 ولا ما هذاك الشيء وفي 2000 بدا ما نمشيو بعيد 2020 حتى $3000 كاينه et fin 2020 décembre après 7 mois ضرب $20,000 et après même pas un an ضرب $70,000 et peut-être hein, dans 10 ans ça va aller au $1 million possible hein possible un coin يقدر يوصل $1 million Ah, et aujourd'hui, il y a une volonté derrière. Donc, Banque le Maghreb aujourd'hui, le gouvernement marocain n'autorise pas le trading de la crypto pour une raison. Parce que, maintenant, on la blockchain et les risques derrière et tout ça. On a des devises. Donc, on ne peut pas s'aventurer. Et d'ailleurs, chez mes chefs crypto à Yassine, aujourd'hui, il y a crowdfunding au Maroc. ما كاينش Le crowdfunding, la finance participative, c'est ça. Le financement participatif. البنوك التشاركيه لا ماشي البنوك التشاركيه هما سي دي بارتيكولي بحالك تنديروا اون بلاتفورم وتنديروا واحد لو بروجي وتنقولوا للناس يساهموا معنا وتعطيكم واحد الانسنتيف مثلا تعطيكم واحد نص السهم ونعطيك شي حاجه ولا فهمتيني دو اوتو اييه انا في 2012 je voulais en 2012 je suis pas comme pour avoir des discussions avec eux parce que je voulais noter ça et d'ailleurs هادشي اللي مشيت للندر انا pour ça قلت لي في القهوه ديالك قلت لها donc on peut vraiment développer parce que la banque aujourd'hui elle va pas octroyer des crédits à tout le monde يمكننا نديروا مثلا هاد لي بلاتفورم هادو ودابا بنك المغرب صدقات على هادي واحد مي با انا يمكن ولكن شفوي هذا ما شفنا والو ça fait presque 8 ans que je voulais adopter le projet là. تصور لك حتى واحد On n'est pas dans dans ce sphère de business, dans le monde du business. Donc, Alash, parce que les banques, c'est eux qui sont le vecteur du marché marocain, de l'économie marocaine. C'est pas, même pas la bourse. Chez la bourse, le marché est trading. La bourse, ça va faire trading chez nous, non. La bourse, c'est un véhicule, un véhicule où on peut faire des levées de fonds. يعني نقدر نطلع الكابيتال باش انا نحل مثلا الشركه ديالي الاسهم ديالها الكابيتال ديالها شي ناس يقدروا يتشايلوا مع الشركاء ديالي
ولكن اون روتور بهذاك الفلوس اللي يعطيوني غادي يكبر مشاريع كبار. ولكن كاين واحد لي كونديسيون، دونك هذوك لي كونديسيون خصني نحترمهم اون طونك شركه. وكل ما كانت لا بيرفورمانس الشركه مزيانه كل ما الاسهم تطلعوا. شو دابا تسلا، شفنا مثلا ليكزومبل دو تسلا. تسلا فوقاش حلات هادي غير با كيكو زاني ياك. ايماجين دابا هادي كيكو بو الى 1000 et quelques. انا والله هادي واحد ميم با ان او كانت $500. جي بري à $500 aujourd'hui. Et même ما خليتهاش كنت بعتها باسكو سي فولاتيل et tout ça. Aujourd'hui elle est à 1000 et quelques. C'est fou, hein. Donc فهمتيني. Hein? Le double. Oui, دابا العقليه اللي خصها تبدل، خصها تكون عندها فولونتي derrière. Et d'ailleurs ملي كنا حنايا à la bourse et on travaille beaucoup avec les ministères et tout ça, c'est que on voulait tracer ce chemin باش les sociétés صغار surtout les PME et TPE ينقصوا les conditions. دابا عطينا واحد الا شتي un peu de news عطينا واحد le truc entre les parties prenantes باش يحلوا زعما واحد le compartiment la PME TPE. TPE. Les petites et moyennes entreprises ou les très petites entreprises. Oui, oui. Et ce qui est étonnant, c'est que l'Égypte, Masr, un compartiment dédié à l'Nas et d'autres small caps, à 1000 entreprises. Imagine, ils font des levées de fonds, au lieu de faire le bacat, c'est des levées de fonds, c'est un peu avec le projet, ou tu sais, ou comme alors Allah, Nas investit, tu y as de la money, tu investis pour développer le projet d'Yalom. Et à la fin de la performance d'Yalom trimestrielle, on les juge. Est-ce qu'on va maintenir la société ou là on va la radier? Donc c'est ça le but de la bourse. Le but de la bourse, c'est un lever plutôt de fonds. Donc et un véhicule. يعني Mais bon, تاخذ الفلوس باش alimenter d'autres projets, c'est ça, هادشي اللي فهمت انا. exactement. Aujourd'hui, le TGCC, il a tous les projets liés à la trésorerie là. Est-ce qu'elle a besoin de faire un acte? Elle a un besoin aujourd'hui, elle lâche. Parce qu'elle veut se développer en Afrique, par exemple. Oui, hein. Donc, et tu vois que là, c'était réussi. On m'a dit que l'introduction, la fois 7, donc vous me la fois 7. Ou la plus, je sais pas, je vais pas dire des conneries, mais bon. Il y a eu un engouement là. الناس باغيين يحطوا دابا الناس عندهم الليكيد باغي ينفيستيو. واحد القضيه بو محمد دويت على القضيه الناس اللي عندهم الليكيد وباغيين ينفيستيو. اشنو تقول للناس اللي عنده الليكيد وحاطه في الدار باك ياكل فيه الفار ولا حاطه في البنكه؟ لا شوف prendre le risque de e-commerce حتى لا ما يدار ياخذ عقار كيما قلتي بحال توا. انا جو بريفير باغ اكزومبل سي جو في انا مثلا عندي ان بو دو كاش نحطو في شي حاجه فهمتيني اللي تقدر تجيب لي انكم باسيف يكون عندي واحد لا سورس دو ريفوني باسيف اللي يقدر يدخل عندي وانا جالس دونك نانفيستي مون ارجون. يعني انا با محمد نقول زعما مثلا بحال دابا هذيك اس ان بي ديال 500 ديال اللي في امريكا كان ديجا دوا مع الاخ عثمان عليها ولا اس ان بي 500 اها مالو تمايا ولا يحطوه في لابورس ديال شي لابورس كازا ولا شي حاجه. ولكن خصنا نكونوا واقعيين وي خصنا نكونوا واقعيين ياسين. دابا بور لي مارشي اترونجي صعيب على المغاربه باش يحلوا الكونط. علاش؟ حيت شحال عندك ديال لا دوتاسيون باش تقدر دير هاد القضيه 15 درهم. اللوجيك هذا سي با سوفيزون. دونك 15 درهم ما ديرش يعني ما ديرش بزاف. بدات في لا كريبتو موني تقدر تبقى تلعب بها شي شويه دي فالور فريولين. ونقول لك انا هذه واخا ما خاصنيش نقولها في لايف تيديرها شحال من واحد. بحال دابا انت عندي داركم كاين هنايا وانت كاين في امريكان. مثلا جو فو انفيستير في اس ان بي 500 واحد جو سي با واحد 1 مليون درهم. وي داكور. الاخر تيحطها تمايا تيحطها لي والاخر تيهزها بس. لا شوف دابا حنا ياسين ما تهضرش على وكيل هاد الخلال رايح ليك تماك تيكون الكونت سميتو. وي tu vois ce que je veux dire. La différence avec la crypto, هنا في كاين دابا هنا لا كريبتو اللي مزيانه واخا الي باني par مثلا الي انتردي au Maroc ولكن غير المغاربه parmi les 3 pays ou les 4 pays africains
qui font les plus de transactions en Afrique. C'est la crypto-monnaie. Alors, en mois de, il y a 5 mois, là, 4 mois, quand je vois quand on voit le rapport, alors plus que 1,5 million de dollars passe. Enfin, l'espace de 2 mois avec des particuliers. C'est pas un grand montant, c'est pas un grand montant, ولكن تيبين لك بان كاين تبارك الله des jeunes et des gens qui ont déjà, hein, qui s'investissent déjà dans la crypto ميم et ils ميم font de l'argent dans la crypto. ميم هي Hein? مبانيه، ميم هي مبانيه وبنادم خدام. وتيصيفطوا كاع الدوطاسيون ديالو كاع من المغرب شي وحدين تنعرفهم انا كاع حلوا في بيلونس ولا هذاك ولا سيغتان بلاتفورم وتيصيفطوا الدوطاسيون ديالهم وديال اختو وديال اباه وتيصيفطوا داك الكونت. ولكن ما الزوينه لا كريبتو كاين واحد البي تو بي تسمى بير تو بير، يعني نقدر انا نحك واحد مثلا عنده ان كونت كيما قلتي aux États-Unis وعنده هو ماروكان مثلا ياك وعنده ان كونت او ماروك مي عنده ان كونت aux États-Unis مثلا هو تيحط لي الدرهم تيحط لي بيتو الدولار وانا نحط له الدرهم في الكونت ديالو. Alors la transaction ça se passe maintenant dans une plateforme بحال Binance. كاينه القضيه هذه. Oui, tu peux faire des peer-to-peer, ça s'appelle peer-to-peer. بيتوبي. Ah. Alors, et c'est là la force de la blockchain. La blockchain, هي la force ديالها. ما بقاش تسنى السويفت، بقى تسنى سيمانه 10 ايام نخلص عليه تسدى الفلوس فهمتيني. عاد فهمتيني عاد يوصلني الفيرمون عاد. Et tu as déjà un manque à gagner de fou, une dizaine de jours بقى تسنى هنا فهمتيني déjà يمكن raté l'opportunité. كاين. Alors la blockchain, elle a facilité les transactions. Et aujourd'hui, je pense que tout le monde qui peuvent devenir trader, ولكن أنا بالنسبة لي اللي بغا يدير شي بغا زعما انفيستي un argent, il doit l'investir. Chez Capital, c'est le capital. Elle dit c'est la loi de la finance. عاود لي هذيك. Le capital, c'est le capital, c'est le capital. يعني فهمتيني؟ يعني عندك capital, c'est un capital. Tout c'est des flux. Ouais. Donc les gens, au lieu de كاين عاجين يلف dans les banques كاين ils peuvent faire des choix مثلا s'ils ont une famille مثلا une petite famille et il y a des enfants يقدر يحط ابي à l'épargne كاين ابي à l'épargne في les actions ولا ابي à l'épargne dans l'éducation يحط على ولادو من دابا il investit فيهم باش يدخل l'université c'est un petit c'est des instruments هادو ما يخرجش عليهم الضريبه من بعد ايماجين تحط كل شهر 1000 درهم après واحد 15 ans هذاك ولدك يلقى فين فيه يقرا مثلا في الخارج ولا شي c'est une bonne chose. داروها في المغرب في 2010 2011 ما تمشاتش حيت ما تعطيش شي اهميه دابا هذا هو المشكل حتى لي بونك زيرو دون لو سونس ما يكوميرسياليز با بحال دابا جي ان كوميرسيال على بونك كيف توي ان سالير سي تو عطيه كوميسيون زايده واش غيدير دابا انت عمرك اجي يمشي للباكا ديالك تمشي للباكا ديالك عمرو جاني شي واحد قال لك اخويا يسير عندي واحد البرودوي واعر ما يتسوقش لك ولا كنعطيهم شي كوميسيون تعطيهم شي كوميسيون صغيره. عرفتي في الباكا فاش تدخل الميريكان عندهم هذا المونطي ديال الكوميرسيال تدخل هاو كان اي هيلب يو عندنا واحد لوفر واعر اليوم يلا ولا صدقني tu vois انا تيشتاق عليا شاب داجونس في الاخر ديال العام عافاك يا سيدي كاين شي اسبيس جابوا لي نحطو في الكونت. لا صاحبي خلي داك الجمل الناس لي سيستيم صاحبي انا غير البارح je voulais faire un virement dans une banque que j'appréciais tout ça mais imagine après le système j'ai pas la main sur ça ça صاحبي وعندي un truc urgent ويقول لك اخويا ما عندنا كي نديرو il te balance من هنا لهنا فهمتيني سي غراف سي غراف ما عندناش داك الشغل كوميرسيال مازال ما وصلنا له ها سيستم طيح صافي سالينا صافي مود نتايا السيستم طايح لا شوف السيستم يقدر يطيح في السيستم يقدر يكون واقعيين يقدر يطيح في ميم مشينا يقدر يطيح السيستم ولكن derrière on doit assurer فهمتيني ماشي يفرين لي جون بور دي cons هادشي اللي كان سي مالورو والله الا با محمد تنكون واقف على شي شيكات وباغي بغيتهم يتخلصوا بحال لا دات دو فالور ديالو غيبان مثلا غيبان لاعبها في الكونت نفعتو اثنين لا دو فالور ميركودي تيجي يقول لك
ما بانش نشوف نقول ما بانش يقول لي حقا يلا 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 دفعوا اليوم علاش حقا ما بانش في السكانر ديجا اول داك الشيك Là, tu es la meilleure, la meilleure. Un avant-hier, je suis parti dans l'agence. Imagine, je rentre, تلقى سيدي ديما تما déjà بالنفخه et tout ça. Voilà, je peux avec un seul appel. والله تطير عندك البلاصه هذيك باسكو انا جي بوس بديك لا بنك à haut niveau فهمتيني et je connais le président de la banque. Imagine دابا واحد خينا كنتسناك تو فين يا اخي دابا هما دايرين واحد البلاصه تدخل فيها ليسبيس واحد البلاصه فيها شتي تحط فيها الشاك انا ما عرفت شاك اييه الو قلت له فين السي قال لي مريضه قلت له ايوا شكون اللي خدمتها ما عطاكش البوضو وانت تعمو البوضو لا دابا ما بغا يدير والو هو دابا هو يبغي ميم با اسيوري الانتيريم ديالها قلت له شكون كي اسيور الانتيريم مي علاش دابا هما تيديروا هكذاك باسكو مساكن الاغلبيه ديال الناس ما عارفينش تقولوا مثلا اون بريك قالت لي اون بريك وحده غير باك مشيت تغدى قلت لها ايوا كي اسيور الانتيريم الله يخليك مي شفت خرج في عينيا اي جو كومونسي ا غالي جو vais faire pour toi ولكن كانوا مورا واحد جوج الناس ساكن كنمشيو بحالاتهم قلت لهم تسناو فين غادي اجي فين غادي mais tu vois la, hein la gravité de la chose الحماقه صاحبي on n'a pas parce que هي واخده سالير صافي fait son le job ديالها وما حملاش الوقت ما حملاش عباد الله اللي جايبين الفلوس تيبان الفلوس بزاف فهمتيني دونك الغالب là, chef, un salut à tout le monde parce que à tous les professionnels de la banque. Mais il y a pas mal de gens qui n'assument pas leur job. Mais le job, c'est de l'eau et de الحاجة في الحسن. كاينه كاينه حسن الصالير. أنا نهار اللي خرجت من لابورس نقول واحد القضية من لابورس دو كازا مي دخلت للمغرب. J'ai eu des raisons باش دخلت للمغرب. Donc دخلت للمغرب et بديت في لابورس. J'ai démissionné من لابورس. Personne ne démissionne au Maroc. قلال qui démissionne. Mes parents, واش انت حماق واش انت هذاك الشوف انا جو بو با اي ما بقاش في ان سول ايتابيسمون بلوز ايتابيسمون يا اون نيفو زعما ما نقولكش ما كاينش الناس اللي تيديميسيونيو انا جو بوفي با جي ديميسيوني كلهم حيت انا جي كرو في ليتيك جو كرو في ليتيك جو كرو في لا تكنيكيتي جو كرو في شي حوايج كو مالوروزمون تتلقاوش هنايا تتولي انت اون موناس دونك سي tu as avec les valeurs tu deviens une menace. Donc je préfère. تتهددهم Exactement. Et il y a eu ça, j'ai vécu ça à grande échelle. ولكن شوف اللي نستهزئ بحال جبتي دابا اول البارح كنت عامل داك لو بوست قلت لي فهمتيني جي فيو انا جي ديجا فيو قبل ما تقول لي حتى شي حاجه قبل ما تعرفي تقول لي نهضروا على هذا السوجي كاسكو جي فيو ياسين كي ديفوندي واحد البرانسيب اللي عنده et tout ça et là et il protège et qu'est-ce qu'il protège il protège les followers et les gens qui le suivent parce qu'aujourd'hui tu es un influenceur on est alhamdoulilah toujours on a 1700 personnes qui nous suivent salut tout le monde et j'espère que ça vous plaît moi alhamdoulilah 3800 mais passe mais ça veut dire que ces gens-là ils te font confiance وهذا هو الاسبري اللي بغينا يكون عندنا فهمتيني يكون عندنا الناس هادو تيامنوا شي واحد اللي فهمتيني تعطيهم دي بون كونساي تيثيقوا فيك با محمد والله لا تيثيقوا فين تشوف لي ميساج اون بريفي تيثيق فيك بنادم تيقول لك قول لي اشنو ندير تيقول لك انت تيثيق فيك ما بقيتش تثيق في حتى واحد حيت علاش ياسين on a un manque d'orientation شي دابا حنايا انا je me rappelle je sais de quoi je parle parce que j'ai fait pas mal de conférences sur ça حنا ملي كنا مشينا les États-Unis et on a choisi انا je savais que ce que je voulais faire ياك ولكن الاغلبيه ما كانش عارف مي à l'époque كتغى لا فينانس ولا انجينيوري ولا شي لعيبه كاين انا كون جات الله غتلقاني ارتيست اليوم ماشي تا ميم با في لا فينانس حيت عندي واحد فهمتيني جي واحد لو تروك بور جيم بيان ان تروك دو tout artiste de tout art donc peut-être aujourd'hui j'aurais pu être un artiste ولا شي حاجه mais bon la finance était aussi un truc qui m'a interpellé donc pas la finance dans le vrai terme mais avec le film parce qu'ils m'ont montré le style de vie que moi je me suis vu dedans alhamdoulilah je l'ai vécu ولكن كانوا des conditions aussi où j'ai arrêté parce que en septembre c'était une des raisons
Donc il fallait quitter avec le milieu, mais je suis resté toujours ranimant. Parce que c'est advisory. Advisory, c'est le conseil. Euh, donc, هاد الناس اللي عندهم زعما تيتبعوك انت et ils voient ce qui se passe hein, dans ce que tu fais, c'est une bonne chose. Il y a une confiance الله يكبر بك entre خويا. toi et tes followers. Et ça, c'est bien. Tu as défendu la cause d'Yalek. Et j'apprécie ça parce que c'est facile de prendre de l'argent et Ouais. tmiik, Ouais. ou mettre des t-shirts. Mais bon, il faut avoir des principes dans la vie. Hein. Pour moi, il faut avoir des principes. ديك الحمد لله الحمد لله وبخير مرتاح مع راسي ديك البيس اوف مايند الحمد لله اليز بخير. C'est bien. Ah, il le faut, il le faut. C'est important, c'est important. الله يكبر. Wallah. Et un fait cela pour une raison, mais je pour magouiller les gens et tout ça. Donc, chacun a ses. شوف Eh ouais, alhamdoulilah. ناخذ دي كيسيون ديال الناس. Ah, vas-y. شدك ابا محمد. Chef, ça va dans les maps. Minuit. Oh, oh. Ça passe vite. ودغيا دغيا دوي على جي ام او واش جود ديل تو هولد ستوك. انا ما فهمتش الجي ام او هو الجي ام او. Là, GameStop, you can indiquer que j'ai aimé là. Je suis désolé, je vais pas donner aucune recommandation. Déjà, ça l'a dit. اه وي Je ne peux pas donner aucune recommandation ni quoi que ce soit. Vous voulez des tips, des conseils sur comment faire, matériel, plateforme, machin, Alexis, oui, je peux vous aider sur ça. Mais donner des recommandations sur des valeurs, non, je peux pas. Et je ne suis pas tous les deals, donc j'ai des trucs où je suis. J'ai des actions précises ou là des crypto-monnaies précises. شحال كتقام بلاصه داخل وول ستريت وشنو الشروط باش تاخذها؟ C'est la société qui paie pour ça, c'est pas moi. Un article a dit une licence 7, tu as dit une licence 63, qu'on a besoin de des licences pour pouvoir vendre plusieurs instruments. Donc, il y a des conditions pour ça. Mais à Chichal a dit, je ne sais pas combien ça coûte. وي لي كيسيون ما كايناش. لي كيسيون في البريفي ما كايناش شي حاجه. نطلق لي كومونتير ونشوف لي كيسيون ديال الناس. 2 ولا 3 كيسيون بو محمد شغل ما مع راساتك. تحيه لكل شيء اللي بقاو معنا في هذا اللايف. اللي شبعان Hein? شبعان كاين ما يتقال ابو محمد كاين اش كاع. Là, c'est un sujet très intéressant. Et d'ailleurs, je faisais des conférences quand je suis à DAC sur la bourse, sur les marchés des capitaux. Dans pas mal d'universités au départ quand je suis rentré. Donc, exactement. Pour inciter un petit peu les gens à développer avec l'esprit de la finance, de l'éducation financière. D'abord, imagine, on a fait 1800 prospections chez des chefs d'entreprise au Maroc pour les inciter à faire peut-être des introductions ou s'intéresser à des introductions. Imagine des chefs d'entreprise qui ont fait Polytechnique ou qui derrière un bagage financier. Ouais. Donc, il y a des freins, des freins déjà là. Mais qui m'a dit, il faut réinvestir avec l'argent il est quand tu vraiment faire au arrière qui m'a dit là, il faut prendre au lieu de laisser le cash chez la banque, essayer de le faire bouger dans certains placements, dans des investissements, dans l'achat des biens, pas mal. Mais là, le Maroc a changé. C'est pas le Maroc de 10 ans, 1031 ans. Le Maroc change, chaque jour change. Alors, j'aime bien le fait de voir maintenant mon neveu, maintenant il a 16 ans. Déjà, de fait, c'est des bitcoins. Trop de la crypto. T'aimes la crypto, t'aimes NFT, t'aimes des trucs que je peux pas maintenant suivre. Et là, il a vraiment un trader. Et il faut se distinguer aussi. Il faut distinguer entre un trader et un investisseur. Est-ce qu'il y a des traders, un trader qui swing, qui a beaucoup de termes techniques. Il faut identifier, ça doit short, il va être des traders, ou l'investisseur. Dans le temps, quel type de trader tu connais? Est-ce qu'un trader qui veut vendre et plutôt acheter et vendre le même jour,
ou là tu veux, hein, tu veux être un mid-termiste ou la long-termiste. Donc c'est comme la vision. باش تختلف aussi تعرف فين باغي نوصل وتعرف comment mesurer mon risque. يعني إلا حطيت il y a des un placement مثلا dans une plateforme في l'action ولا في الكريبتو c'est des loss ديالي نعرف فين باغي شحال خسرت نخسر. Je dois limiter mes pertes aussi. Donc tout ça c'est un planning. Anna, pour te dire, Anna, je ne suis pas la bourse toute la journée. Parce qu'il y a d'autres trucs que je dois gérer la journée. ولكن de temps en temps, تتلقى نشوف شنو واقع. Ok, Anna, je me suis engagé parce que je suis à long terme. أنا je suis pas. وخا المارشي تيطيح بالعكس اللي تيطيح تبغي يطيح أنا يطيح. باش تشري باش يكثر. كاين حيت علاش les opportunités هادو. Quand tu vois, il a atteint 70 000. علاش ما يطيح 100 000. كان اللي يبيع 70,000 ونرجع خليتها يهرب. اوكي انا شاري قال داك الثمن دونك شو سكو جو فهمتيني جو في بحال هادشي جو c'est-à-dire une pondération donc je rajoute plus un bon prix donc c'est des techniques هادشي من السوق تيكراشي كيفاش تجري داك لو ستريس مثلا ما تتسوقش عادي تقول صافي واحد لو جور غادي يرجع كما كان نقول لك واحد القضيه انا le jour où je me suis investi la crypto peut-être on va parler du crash en général là le crash le stress tu le sens ici à l'estomac pour te dire ça vient d'ici quand tu joues avec l'argent واحد le stress incomparable j'ai vécu ça et d'ailleurs واحد المره كان وقعت لي واحد la perte incroyable j'allais rentrer au Maroc congé MAF 2000, là, 2001, MAF 2002. Et normalement, je ne devais pas trader. Ok, quand FI, quand le Federal Reserve a dit une annonce sur les taux directeurs. Donc, au Jacques Laurent, il y a ça Alan Greenspan, c'est lui qui dirigeait la Federal Reserve. وهذاك ديما تيكون في ديما تيجي تنتبه فيها الفلوس هذيك 5000 دولار لا كليس عرفتي une fois sur second. Et imagine, tu crashes ce système et j'ai perdu chez 7 000 $, ma 8 000 $. Ouais, imagine, tu le marais, là, j'ai traité le marais, là, ça. 8 000 $, de moins, tu vois ce que je veux dire? Ok, c'était une leçon. J'étais pas discipliné dans le mar. Il fallait pas que je vienne, ça fait, de marrer, mais j'ai de marrer, le marais, mais j'ai fait système. Donc, la gestion, il y a ça la gestion financière de tes propres fonds, il y a ça devant un écran, parce que là, il a caché chez problème. Regarde, الناس دابا شفتك النهار داك السبت اللي فات راه كان ايماجين جو لي ليستي كنت مشيت لاسال فقت مع 6 du matin مشيت لاسال كنت باقي مع 6h30 56 000 57 000 كان ديال البيتكوين. Après même pas une demi-heure, tu vas dire 42 000. Wow, what the hell is going on? داك الساعة ندخل داك الساعة تدماغي شريت نجيني شريت داك الساعة. صافي مابقاش واخا نقدر حتى 30 راه نشري عاوتاني. صافي بيس ولات عندك واحد المناعة. ولكن علاش بيتكوين تنشري البيتكوين؟ باسكو البيتكوين واحد الوقت ما يبقاش. دونك فهمتيني سي tu as quelques bitcoins c'est bien. كاين ايثيريوم اوسي je conseille les gens يشوفوا ايثيريوم كاين سولانا انا جو دون كيلكو كونساي فهمتيني تشوفوا les grosses capitalisations هما بيتكوين les 10 premiers ولا les 12 premiers يشوفوهم c'est intéressant. ودابا محمد دابا تندوي دابا على الكريبتو يعني واقع جو بونس واقيلا باقي سي ليغال في المغرب واقيلا لا نورمالمون دابا كاين شوف خدامين بهاندسين لا هذيك شوف هذاك عندهم لاكسي باسكو علاش تلقى عنده ان كونت اترونجي تلقى عنده اون ناسيوناليتي وحده اخرى تلقى الى لا كاباسيتي دو فير سا فهمتيني مي كاين شي مغاربه تنعرفهم ما عندهمش ولكن تيحلوا بكارت ناسيونال شي كارت ناسيونال تيحلوا بها الكونت بينونس يحلوا كونت tu peux ouvrir un compte avec la carte nationale. يعني نقدر نقولوا هادشي في اللايف عادي بحال هكا نو ولا كاين ديس ويك شوف دابا سي لا رياليتي فهمتيني حنا اوني ريال
Ouais. C'est ce qui passe dans le marché. S'ils voulaient bannir Hacheda, ils peuvent le bannir. C'est comme ça. Hein. Voilà qu'il y a un engouement sur ça. Et personne n'a réagi. Voilà ils sont en train de préparer. Moi, je suis préparé. Ouais. Il y aura de la note dernièrement, avec l'office d'échange, Radi Smitho. Ils vont mettre de la note où les gens ils doivent déclarer ce qu'ils ont maintenant à l'étranger. Ouais. J'ai allé. Une fois, j'ai une fois ça dépasse 10 000 dollars. Une fois ça dépasse 10 000 dollars. خطوات فينونس ديال 2022 وجاي Oui, il y avait un communiqué que j'ai lu il y a quelques jours, et ça parle de ça. Là, ça va pas encore adopter, je pense, la Chambre de représentants et que le Parlement, mais je pense que ça va venir, ça va venir. Ali Kandago, je pense. Kandago, il y a il y a 2 ans, je pense, avant la pandémie, ils ont demandé aux SMIC, aux diasporas marocaines qui ont des biens matériels étrangers ou là, au Maroc, de déclarer leurs biens et leurs actifs. كان تتقضي هذه. باش بيان سور الطاكس دونك دابا هادشي في العالم لا شو يا سي ماشي غير المغرب. دابا مثلا انا جو سيتويان امريكان ياك je suis censé انا براسي de faire ces déclarations les américains. Daba le monde il est comme ça parce que là il veut éliminer le blanchiment d'argent. كاين شي حاجه لي نوار كلشي باين كلشي كلار. Traçabilité. Et c'est pour cela qu'ils ont du mal d'abord. La crypto, elle est contre ça. La crypto, elle n'est pas ça. انونيم. Elle est pas, elle est anonyme et réglementée entre les particuliers qui l'utilisent. وي ميم Eh ben, ouais, ميم سميه ما تعرفش ميم سميتو ما تعرفوش. ما تعرفوش. ساتوشي ما تعرفوش شكون هو ساتوشي هذا اللي يصوب بيتكوين ما تعرفوش شكون هو. واحد الحيزي تنعرفو انايا. ياك. والله لا. واحد الولد قال لك pensez-vous sur les sites programmes d'évaluation des traders comme les lots on app. لا عرفتي شو على لا كيسيون ديالو. هنشوف. تقدر يكون شي لا ما طلعتليش ياسين. Que pensez-vous sur les sites programmes d'évaluation des traders comme LELO, LEELOO, on app. لواب لا je connais pas. Le LE. Ok, là, l'évaluation des traders, je connais moi des traders, qui fait l'évaluation ديالهم؟ ما عرفتش. لك الاخي وضح لنا اللعيبات حتى انا ما فهمتهاش مزيان. Exactement. ما تنافش. خصنا نعرفوا là qui est derrière la plateforme pour évaluer maintenant les traders et qui sont ces traders. Est-ce que c'est des traders certifiés? Est-ce que c'est des licenciés? Est-ce qu'ils ont mis chaque pays a ses conditions. Londres, 12, le Maghreb, c'est agréé. Le Maroc, il faut être agréé pour être un trader. Quand tu travailles dans une banque ou là, dans un fonds d'investissement ou là, des sociétés de bourse, alors tu fais quoi un certificat agréé par l'État. Donc, il a un professionnel, un trader professionnel. Mais je suis un trader pour moi-même. جاب شي فورماسيون اون لين تقول لي ابو زيد تريدر سي بدات نستقراو. دايوغ انا كان قبيله مون بوت عيط ليا صاحبي ودو ما بغاش يدير والو باسكو لقى واحد لا فورماسيون وتيقول له 20 000 dirhams et tu له tu peux être avoir accès à tous les fonds d'investissement à quel talab. Avec ça tu peux devenir un grand trader. Alors j'en suis sûr là, peut-être qu'ils ont la bonne information, mais ils vont t'introduire au marché, à l'analyse technique. Ok, tout le monde le fait aujourd'hui gratuitement. Pourquoi moi je vais payer? J'ai quelqu'un que je suis par exemple. Donc l'analyse technique, je dois me rafraîchir l'esprit et la technique pour voir, pour me rappeler aussi des trucs. Donc c'est que je suis tout le temps. Et de là, مثلا وتعال تشوف انا نستخلص النتيجه ديالي انا ما تتبعوش هما شي يديروا.
كنسولك واحد. Comment on peut avoir هاد السيرتيفيكا عند ليطا ماروكان؟ زوينه، كيسيون زوينه. كيفاش يقدر ياخذها؟ ديال Il faut, خصو يشوفوا la même c'est. Là, donc déjà, ce que عندك je pense, ton background c'est financier, je pense. اييه. Ou là, tu as une licence de l'économie, ou la finance, ou la expert comptable, je ne sais pas. Mais voilà, je ne connais pas les conditions au Maroc. Mais peut-être, il faut avoir peut-être aussi de l'expérience. Donc, il faut voir avec l'AMMC. L'AMMC, il y a l'autorité marocaine des marchés des capitaux. L'AMMC. AMMC. C'est comme. كتب عليهم كتب عليهم. Donc, ou quand, je me rappelle quand Smith à la bourse de Casa et aussi je connais et la même c'est quand d'avoir le partenariat مع واحد Chartered Institute of Securities and Insurance في لندres كاينه بيتي اسيرونس. اها. تيديروا تيديروا securities هما les instruments financiers donc securities and insurance كان داروا معاهم واحد le deal pour prendre واحد les سميتهم واحد les certifications donc dans pas mal de métiers de la finance. Donc, avec trading, avec asset management, avec l'ingénierie financière. Donc, il y a CFQ, ça s'appelle CFQ, il y a CIS, il y a l'Islamic Certification. Donc, il y a des conditions. Alors, comme tu as dit, je vois, Chartered Institute. Il faut voir avec Ado, je forme. Donc, il me dit, non, Ado a même des formations. Et je ne sais pas si c'est matière active au Maroc. Il y a des opérations de bas avec la pandémie, je ne sais pas. Est-ce que ils ont toujours de partenaires avec Sisi? Parce que là, je d'accord Sisi parce que la bourse de Kazakh a peut-être ma Smith de FTSE. Alors, London Stock Exchange, LSI, quand on a le partenariat, ou quand on a des années derrière ça, moi, le FTSE, c'est mon FTSE, quand on a donc, ils ont créé un programme Elite pour accompagner non seulement les entreprises qui s'intéressent en bourse, mais aussi les professionnels qui désirent développer leurs skills de la finance. Ouais. Donc, هذيك مزيانة ديال لندres مزيانة. صافي. C'est des certificats et c'est des certificats connus, reconnus par l'État. Donc, alors les certifications, exactement, parlons des certifications. Il a une certification qui est reconnue et agréée par l'État. Donc, c'est accrédité par l'État, oui. نحط عليها فلوس. ولكن ماشي واحد يبان ليا ما عرف شكون هو يبان ليا شي حاجه اللي هو براسو يمكن غير قاريها وكاتبها. Non. Donc il faut faire ses recherches. كاينه بدا ما يقلب قبل ما يتونجاجا في شي حاجه. حتى لا كيسيون. Et on a l'accès à l'information ici. Aujourd'hui, on a l'accès à l'information gratuitement. شويه مغازين والله. شوف تقدر تدخل دابا كاين il y a des plateformes تقدر تقيد فيهم انا ما حطيتش شي ريال ما je vais pas déposer mon argent انا نقلب على شي entreprise تدير غير ستيمولاسيون دو تريدينغ وندوز واحد 3 شهور وندير غير ستيمولاسيون هما عاطيني فلوس وعاطيني ايماجين واحد لو سيستيم غراتوي ونتريني فيه جو مونتري chaque jour ندير واحد une petite heure je vais voir avec l'action comment elle se comporte durant la journée مثلا ولا durant 15 minutes ou durant 1 heure ونشوف هذوك لي في يوتيوب نشوف des gens qui sont bien في يوتيوب et je raisonne et j'en suis sûr que vous allez trouver un résultat après 1 mois 2 mois elle est belle تفهم. c'est pas des chinois c'est pas des chinois ou là du هذاك c'est scripté. Donc, l'accès à l'information est disponible. Donc, les gens, ils doivent s'y mettre. Maintenant, je l'excuse. Il n'y a pas d'excuse. واضح. Pour Mohamed, donnez-nous Oui, allez. termes de trader à suivre. Quelle référence les traders اللي غيتبعوهم زعما الناس. Trader, انا خويا je suis un petit peu il y a des traders
que je suis étudiant de l'analyse technique. Il y a qui est bzaf, il y a deux. Donc, attends, je vais rentrer pour vous dire exactement qui sont à dos. Pour le YouTube. Hello, everybody. Comment il s'appelle alors? انا نكتبها كاين هذا نويشان في alors chart ليش كتبتي chart وكاين واحد اخر دونك هذا اوين تا هو مزيان Pour Elko. chart champions Igor well Igor Ah. D'abord, je vais leur faire de la publicité gratuite. Mais là, j'y pense, Inch'Allah, peut-être dans 3 mois ou plus, ou un peu plus, je vais créer peut-être un truc. Et si je vois qu'il y a un engouement et tout ça, il y a un intérêt, c'est possible que je crée une petite chaîne. Elle a déjà une société, elle a déjà une société de consulting, de la finance. Elle a déjà une société dans ça. ولكن c'est pas pour les particuliers ni pour attaquer. C'est pour Les entreprises. Oui. Mais sur les acquisitions, oui, Habib. واش ممكن البورصه المغربيه من التداول واش ممكن تستثمر بالبورصه المغربيه ماشي تداول ما سمعتش مزيان تقطعت لي الكلمه ما سمعت واش ممكن تستثمر بالبورصه المغربيه ماشي تداول يعني ماشي تريدي ولكن تستثمر فيها Oui, bien sûr. Regarde, c'est un compte. Donc, avec un compte bancaire, parce qu'avec le compte bancaire, il est lié. Mais l'Ahsen est lié. Tu connais un compte bancaire lié avec un compte de bourse. N'importe quelle société, Tijari, BP, je connais encore, CFG, عندهم هما فهمتيني les entités ديالهم اللي يديروا société de bourse. Donc, تحل un compte. Et de là, فهمتيني كيما قلت لك déjà quand il y a un compte واجد, j'ai pas besoin d'appeler quelqu'un et de passer commande وخليه هو يدير لي الليفره وانا ما عرفتش شنو واقع. Je préfère ouvrir un compte وشي دابا شي مريض 15 درهم شي الضحى شي الضحى تدير 10 دراهم شي الضحى كنتكلم فيها الضحى انا الضحى واخا elle est pas volatile بحال اللي كانت mais elle a 10 dirhams donc نقدر نغامر فيها شي شويه. Oui, il y a de la valeur. الناس داروا الفلوس تيديروا الفلوس اخويا في لا بورصه دو كازا. Mais bon, c'est une bourse qui est un peu spécifique. Elle a des institutions que les particuliers. Donc il faut faire attention. Il faut faire son homework, ses recherches. Il faut voir l'historique de l'action, le comportement du marché, comment il est. Et le marché marocain, tu vois que là, il est bien. Depuis la crise, donc il est up. Il est up. Il est up. J'ai presque, j'ai 20, j'ai dépensé 20%. Attends, on va voir. Presque 20%, 18% aujourd'hui. Il a petit imagine, مثلا 10 000 dirhams. Aujourd'hui, on est 11 080, on a 1800 dirhams de bénéfices. Est-ce que tu as le coffre de stock? Hein?
1 مليون غتبان 1 مليون غتبان زوينه. اكزاكتومون شوف سي ليفي مولتيبيكاتور هو اللي كيما قلنا الفلوس تيربيو الفلوس. لا كيسيون عند واحد الصديق قال لك اش بان لك في الان اف تي دابا؟ خويا مازال ما دخلت له، مازال ما فهمتو. جاني داكشي بيزار مي تو الموند سي جيت دونك comme moi, je le comprends pas encore. Je sais que c'est de l'art digital, mais comment et le métaverse aussi, donc avec les deux que j'ai pas encore maîtrisé. Mais c'est un truc qui m'interpelle parce que c'est le futur. Donc oui, faites votre recherche, et essayez de comprendre de quoi il s'agit. Et si vous êtes designer, vous pouvez faire du mining. Donc si vous êtes un designer dans le digital chez Agent, pourquoi pas essayer. Vous avez de l'expertise dans ça, essayez. Tu vois qu'il y a des jeunes, tu vois, un jeune, tu vois qu'il y a de 10 ans à 12 ans, $400,000. Il a fait des NFT, il a gagné $400,000, mais c'est grave. Mais tu vois la beauté de la chose, ouais, c'est-à-dire, le post, avec le truc, investing is sexy. Et vraiment, c'est sexy, non? زوين بزاف. هو نص مليون دولار ضربوه في سميتو في اون ترانزاكسيون مخير. Il a 12 ans, il a 12 ans. Imagine il a 20 ans. Comment il va devenir l'esprit d'Yel, comment il est en termes d'entrepreneuriat, en termes d'investissement. Ça va mettre le rêve. Alors, je suis sous calé, je باقي لي دو كيسيون. اول كيسيون شي Oui. نصيحه لياسين؟ انت ياسين خويا شحال بقيت تتكلم معنا صافي حتى هي لا. معك الله صار. Non, Yacine, toi, tu es black, tu as choisi je suis fier de toi parce que tu as choisi un bon domaine d'activité qui marche dans le monde. Donc, real estate, c'est un bon business, c'est de la valeur sûre. Donc, tes placements sont bien sécurisés. Donc, même un marché qui est difficile aujourd'hui, au taille chez Chouïa, le marché marocain ça se corrige. Il doit y avoir une correction. Les prix, direct sur les chimiques bzaf. Mais quelques villes, Casa, ça reste une métropole. Et au Rabat, c'est cher. Donc, mettre de la, je vous dis, les gens, l'investissement, مزيان يحطوا فلوسهم في l'immobilier. l'immobilier parce que, exactement, il redonne un crédit. Je suis pas pour le crédit, mais bon. Vous voulez prendre un crédit, ça va payer au Asmito, le mortgage, et pas les capacités d'IELC. Donc, tu peux gagner derrière quelques sous, hein. Ouais, donc, il y a une solution. Donc, je mets un placement dans un investissement d'immobilier et derrière, ouais, il me paye la traite et en même temps, il me laisse un revenu. Bien. Bien, là. Revenu passif. Passif, bah oui. Revenu passif, c'est important. Et d'ailleurs, dès que Rich Dad, Poor Dad, donc les marquages, c'est quoi l'exemple? Ah oui. Rich Dad, Poor Dad. C'est هذاك très très intéressant comme. الدستور ديال ان انتربرونور هو هذاك. Oui, et exactement. Il parle de deux personnes. واحد قاري بزاف وواحد ما قاري والو ولكن عطى الله الكوميرس في الدم. Et qui est riche, c'est le deuxième. لا زاخو بيدي لا فهمتيني حتى هذاك لي سونتيفيك اللي هذاك شي اختراع وهذاك راه بحال ايلون ماسك حتى هو il peut cartonner. ولكن ce qu'il faut faire c'est qu'il faut sortir de sa zone de confort. C'est-à-dire نهضروا عليها. يعني la zone de confort ديالي خصني نخرج منها فهمتيني. Je dois prendre le risque un peu. C'est important. عرفتي محمد، انا تنبغي نخرج في لا زون دو كونفور باش نحس بها شي حاجه اللي ملموسه، تنبغي نوصلها لبنادم باش شي حاجه اللي بالبابل. عرفتي شنو هي با محمد؟ هو تفيق مع 6 ولا 7 الصباح وكاين البرد ودوش بالمباد. Je le fais après l'entraînement. Les الصباح. Ah oui, je le fais. تنبدا بشويه المدافع وتندير المباد. علاش؟ باش نحس بهذيك لا زون كونفور راني خرجت منها. Ouais. الله بنادم يفهموها بحال هكا. الله يفهموها بحال هكا. Dernière question. Oui. Vous êtes Avec plaisir. Français
لي جون قول لهم شي حاجه من عندك انت يا موم كونساي شي حاجه عندك الطاول. Je dis, vous avez aujourd'hui vous avez de l'accès à l'information aujourd'hui, gratuite. Donc, vous n'avez pas de raison de ne pas réussir, de ne pas prendre de risques, et de s'engager. Vraiment, il y a un peu de cash. Même si c'est le bouteille, c'est développer, حط يدك في اخويا حطوا في كريبتو حطوا في whatever les taxes des e-commerce des dropshipping, des local shipping. Aujourd'hui, on n'avait pas cette, de la chance, de l'opportunité. Mais quand même, on est resté entre deux mondes. Donc, on vous dépasse un petit peu. Je suis désolé de dire le mot. C'est-à-dire, on a vécu le classique et on est rentré dans le digital, dans le monde nouveau. Dans le nouveau monde, plutôt. Donc, les Khwan, ramrou chouïa, et faites votre recherche. قلبوا تبعوا حاجه واحده ما تبعوش طون حوايج ولو سمعتوا شي حاجه دو لا سيركيلاسيون دون ان تروك نقلب نشوف شكون مين جات لا سورس ديالها بعدا وغنتلاح فيها باسكو هذيك اللي تعطيك لا سبيكولاسيون راه تيبيع ليك هو اللي تيبيع لك لافورماسيون. هادشي تنقولوا انا باسكو جي فيكو هادشي جي فيكو مي بوس مي كنا في وول ستريت تيقول لنا الحرام واحد لاكسيون زوينه تلاحوا عليها هما تيبيعوا لنا باسكو هما كيكونوا لا ماد يخرجوا منها. حتى علاش حيت الا بعد القاعده عطيه le prix de l'action. Tu vois ce que je veux dire? Donc c'est des momentanément il y a l'engouement flash. C'est des techniques, c'est des techniques. Donc on le voit, c'est même le marché marocain qui est là-dessus. Donc ce qu'il faut faire, c'est نعمل l'idée ديالي الاولى نشوف هذاك السيد اوكي ديك l'information comment elle est et je raisonne, je fais mes recherches et je raisonne avec ça. Et comme Allah, mais il faut s'aventurer. Aujourd'hui, il y a pas mal de, surtout avec la pandémie, je connais des jeunes marocains que je côtoie pas mal de fois. Ils font 100 000 dirhams par mois. Ah non, je le fais pas. Wallah, là, des meufs, c'est comme les avec le digital. Mais c'est incroyable. Mais c'est pas que là, ils ont un don. Ils ont un don dans le digital. Avec de ma fille aujourd'hui, tu peux faire du consulting gratuitement. Ça, c'est du capital zéro dirham, tu vois. Tu investis zéro dirham. Tu investis que ce que tu as pris toi. Donc, il n'y a pas d'excuse. Yak. Je vais aller لا شوف با ديكسكوز دابا الانفورماسيون موجوده با محمد. انا بديت دي بيزنس 2012. انا دابا باقي الله اوف لاين يعني 100% اوف لاين. والله لي دي جون تيجي شي واحد تيدير معايا اون كونسلتين طلب 100 مليون 200 مليون دي جون عنده 24 25 عام تبارك الله. دونك كاين ميتاع دابا شنو وقع ياسين. Je me rappelle de mon temps quand j'étais trader كانت الاي بابل الاي تي كان مات واحد الوقت. Imagine le IT هادشي ديال الديجيتال كان مات. هذيك لا بول انترنت كان مات. Et les métiers de digital et IT, de tout ce qui est système de computerized, de smito, quand vraiment, imagine, tu travailles avec 30 000 $. C'est quoi 30 000 $? Maintenant, je vais à New York, ouais, c'est rien du tout. Donc, voilà question, le déclic dans le monde. À partir de 2010 et plus, mais avec le crash de 2008, c'est pas que là, j'ai des jeunes, maintenant BNB, maintenant Amazon, maintenant PayPal. Donc, ils ont créé un nouveau monde qui est basé sur le digital. Et de là, il y a eu le pouvoir, là, les entreprises IT, ils ont eu leur pouvoir de dominer les marchés mondiaux. Donc, je sais pas Alibaba, AliExpress. Regarde comment le monde est devenu un petit village. Aujourd'hui, je peux faire du business, ou qu'est-ce que je fais? Facebook, il me donne la main et Google de faire des ads, de la publicité sur un produit que j'ai même pas acheté. Quand tu as un mec, c'est une là, il me dit, ok, le produit est venu, comment je vais les lieux de ils ont fait des millions de dollars. On a pris beaucoup de retard, mais bon, il n'est jamais trop tard. Je dis, il n'est jamais trop tard. Donc, de commencer.
واحد ما يقولش فاتني التراب، نو. انا اللي في التراب، فهمتيني، ما بقاش يقولوا احنا طيحنا. ها، مش عليا التران. انا مش اللي عليه تعب. التراب، لا، انا اللي تعطلت، ولا طاح لي الكاس. طاح. دابا هذه مثلا فهمتيني، سي لا مونتاليتي ديالنا، هذه سي نو تراديسيون، سي نو كوتوم، فهمتيني، كي نو بوس ا دير سو جور دو تروك. حيت علاش اون فو با اسومي لا ريسبونسابيلتي، هذا هو المشكل. علمونا من الصغر ديالنا فهمتيني نكذبوا. توجور سي لوتر ماشي انا. سي لوتر ماشي انا، دونك خص يكون انا نقولوا لوتر. Et ça, c'est important dans la vie. فهمتيني، لان علاش tu traces ton chemin ديك الساعه، حتى في ton business tu te sens confiant. Mais tu connais هاد les valeurs, tu es confiant. Tu es trop timide chez un client, ou j'ai qu'un client, il va t'intimider. Non, tu maîtrises ce que tu dis. فهمتيني، وعندك tes principes et tes valeurs et ton intégrité. Et c'est ce qu'il veut le client. C'est ce qu'il veut. ماشي باغي. اما خلي داك الكليون يغوا، المغرب بقات كاع كليون يغوا. وباسكو دغوا با محمد راه غالطين فيها. Oui, chaque fois qu'elle a juste un. J'ai eu des clients comme ça. J'ai eu des clients où j'ai vendu des trucs. Et tu veux les clients et voir. C'est que le problème avec chaque dia, si tu n'intègres pas dans mes trucs et ma valeur, et tu donnes pas vraiment valeur à mon produit, donc, وهذيك en tant que client. هو با محمد هذيك سي ان سيكل هذاك. Oui. انفستمنت. Et là, tu sais, quand tu fais ça, si tu fais des reverse psychology, اه mais tu sais, tu sais très bien que moi je vendais les véhicules, Polaris. Donc je faisais les bogies et les motos et tout ça. خاصي خاصي. دابا Ouais, شي ouais, de la marque américaine. Donc j'importais ouais, de la marque. Et une fois, j'ai eu un client qui était un camarade de classe. Moi, je ne sais pas ce que je fais. خدام معنا واحد، ماشي انا كنت بعت واحد الفيكول، مي سي ان كوميرسيال كان خدام معنا، اي كان باعوا له بكذوب. دونك الى مونتي داك لو، بقى يتسنى شحال، وهو شاريها لمراتو، بغا يدير فيها بليزير، وكانت حامله، المهم دات له القوق في دماغه. جاني واحد النهار محيح ليا فهمتيني، وجاب لي كاع حتى الويشي، جاب لي على القضائي. قلت له فلان، يمكن قلت له انت شتي كوا، هاد الفيكول منحوس، يمكن ما بغاكش الله، تبقى به شي حاجه، اش غدير هاك الشيء ديالك، والله يعاونك، والله العظيم. Et imagine, c'était un truc qu'on a immatriculé pour lui. ما تدعكش هادي، وبدل tous les véhicules. عرفتي داروا راسو. قال لي جامي في صا، قال لي ما عمر ما معايا شي وحده هذيك. قلت له شوف، شي الدور المغرب كامل ما كاينش اللي يدير معاك القضيه هادي. يبدل لك الايماجين ليماتريكولاسيون دو يرجع لو فييكول، وديك ايماتريكولاسيون واحده اخرى. قلت له هاك الشيء والله لا، قلت له هاك الشيك ديالك سير بحالاتك، غير كيما ما فيهش خير هذا الفييكول، سير بحالاتك. مثالو هذا هو يفولي هذاك لو برودوي. مي سي ان تروك دو داغ. Reverse psychology, ça marche tout le temps. Parce que là, tu as donné de la valeur à ton produit. Et tu as montré, et qu'est-ce que tu as montré? Tu as montré que tu cherches sa sécurisation, sa sécurité plutôt. تتقلب على الراحة ديالو، على donc هذا ça lui fait plaisir le fait que tu fais ça. وغيولي جو بونس نصيحة، les gens qui font le commercial ما تكذبوش، عمرك ما تكذب. Tu vends la chose telle qu'elle est. فهمتيني، ما تكذبش على الناس non. Tu veux vraiment développer un bon portefeuille de clients, tu leur dis la vérité. فهمتيني، وخليه يعطيه هو le choix. هذا أحمر، oui il est rouge. هذا bleu il est bleu. ما تقولوش il est noir. فهمتيني، parce que si tu perds la confiance d'un client, tu perds ton business. Donc, imagine, parce que moi j'ai fait la restauration, mais quand j'étais étudiant, j'ai fait pas mal de jobs. Side job, et je faisais de side job. وكان تيعلموا واحد القضيه واعره، تيقول لك شوف هذاك الكليون تيجي عندك انت للمحل، راه il faut le remercier. علاش؟ parce que c'est lui qui nous paye tous nos salaires. ماشي باش dans n'importe quel business، هذاك السيدي اللي تقدم عندك ولا شي حاجه ولا شي عندك اون لين ولا هذاك، il faut le remercier, parce qu'il t'a fait confiance ou il a acheté ton produit. Et avec ça, tu peux payer tes salariés, ou tu payes ton style de vie, ou tu fais avec chez des. Donc, il faut mettre ça dans sa tête. Il faut développer le portefeuille humain. C'est le plus important. الله يرحم لك الوالدين ابو محمد، شكرا بزاف، شديتك.
avec plaisir. Bah, j'espère que Chicken Moufid, أنا أول مرة donc c'était spontané ما فهمتيني ما والله عرفتي دابا on n'a pas planifié هذا الشيء. بحال هكا Hein? بحال القهوه. J'aime bien spontané, c'est spontané. J'espère qu'on n'était pas très à la nas et que c'était intéressant. C'est le plus important. Merci de nous avoir suivis. الله يكبر بك. Et اسمحوا لنا إلا سميتو دزنا اللونجلي الفرونسي انا العربي شويه شوف خارج عليا. ابو محمد تبارك الله 22 عام دابا انت مع تدوي بلونجلي شحال في لوروب عاوتاني. ياسين انا شوف كنت نحلم بلونجلي واش تبرومي والله العظيم. شحال ملي قلتي لي ابو محمد قلتي لي انا ما بقيتش بغيت نتلاقى مع شي واحد يدوي معايا بلونجلي بغيت ندوي بالدارجه. عقلتي ملي قلتيها لي حتى قلت لي معايا بلونجلي عقلتي قلت لا عقلتي لا عاود دي فينا ويجينا انا ويك فينا ودي اللي كنا دايرين. كنا ندوي بلونجلي انا وياك عقلتي. صافي قلتي ما بقيتش نحمل زعما قال لي تنتلاقى مع شي واحد تدوي معايا بلونجلي ولا هذا كنت تنقلب على الدارجه. Oui. Ouais, je suis français, j'avais du mal. Je suis le français, que je maîtrisais même chez les États-Unis. J'avais du mal mais en tant que professionnel, j'avais du mal à m'intégrer. Les NLH, c'est pas le même, c'est presque le même vocabulaire, on dirait. Ok, c'est pas la même structure. Le français très, même le business, c'est lourd. Pour écrire une lettre, je me rappelle une première lettre quand c'est un chef d'entreprise, une lettre. Vous faites les Français comment ils sont. Nous, monsieur Hadak, avec tous les sentiments les plus distincts, c'est très formel, right to the point. Parce que c'est directement tu dis ce que tu dois dire et ça y est, basta. Tu dis les choses telles qu'il est. Et c'est important dans le business. هذيك تماما مش وقت باش كنقرا التكست فيه 10 لين باغي نقراها 2 لين. وي اجل صافي مشي يخدم. C'est important ça. Et d'ailleurs on le constate aujourd'hui. Imagine دابا حنا كنا ولينا مسكوتشين l'Instagram ou les plateformes là on veut voir que les images, on veut pas lire le contenu. ما لاحظتيش؟ هادشي اللي اييه on veut voir que l'image. On n'est plus connecté le contenu. Mais oui, même Instagram ou là c'est des reels, les cours vidéo. Donc oui. تكتب لي والو un vidéo. Et ça c'est malheureux. Ça c'est malheureux parce que on bouquine plus. On va plus prendre un bouquin. On n'aura plus la patience de lire. شي دابا انا كنقرا ليا انا كنقرا بزاف كنت ملي كنقرا بزاف كنت ما كتعجبني نقرا كتب ما تقبل الناس اي تو سا سبحان الله دخلت المغرب والو والله يمكن واحد مره شي جمعه قريت شي كتاب وشي حاجه وما كملتهمش ما عرف علاش. كيسون دونطوراج ثاني لا سي لونتوراج سي اكزاكتومون سي با بريمونديال ما عندناش سي با انكولكي دون نوتر كولتور ما كايناش. تماك تدخل une bibliothèque une librairie مثلا تقول library bibliothèque تدخل لها gratuitement وخذ كتب اللي بغيتي ديهم معاك ils s'enrichissent. هاد القضيه كانت يديروها هنا في سونتر امريكان ملي كنت نتلقى في سونتر امريكان في لي ستازوني كانت عندهم واحد لا بيبليوتيك و tu prenais les سميتهم les bouquins et tout ça c'était intéressant. كانت CCFA ولا ما سميت هذيك ديال السونتر كولتورال فرونسي CCFA. CCF. Donc non, il y avait, mais de moins en moins on voit ça. Donc c'est malheureux la vérité de ne plus bouquiner. Et les meilleurs des entrepreneurs, qu'est-ce qu'ils disent? Combien de bouquins ils lisent la semaine? C'est incroyable. Donc il faut s'enrichir. Il faut s'investir en soi pour investir d'autres choses. Donc أول حاجة خصني ندير هي نانفيستي في راسي. وي واش نقول لك ابا محمد ايوا خويا الله يرحمك ولينا هاد المعلومات الله يكبر بك. ميرسي حبيبي انا مازال في البيرو في باك. عرفتك على قبلي. ايوا صافي بليزير حبيبي بان ما تقبلش. غدا نقدر ندوز لاصر غدا غتعطيني الصباح. وي هو يمشي معاك كنت مع 8 دابا ما عرفت.
الثمانية باقي يلا غندور انا في الجهة الاخرى انايا. Là, la chef de bonne heure, j'ai sens soit 6h30 du matin durant la semaine, et parce que samedi, le dimanche à 8h, donc je sais 8h. تنوصل السيمانة ولا شي حاجة. Ouais, ben, ça vient de ça. Et merci pour tout le monde, pour les followers. Merci beaucoup. الله يكبر. Et j'espère qu'on a chakal et que l'information a passé et que c'est intéressant. Je suis désolé, Anna Kimak, je ne peux pas donner les conseils sur les achats et les ventes, c'est pas mon truc. Mais il faut faire ses recherches. Hachem Goulkou. بارفي ابو محمد الله يرحمك الوالدين. Merci beaucoup, cher ami. Prends soin de toi. الله يحفظك لي في امان الله. Salah Rzal. Merci beaucoup. Ciao. Alors, comment on fait ça? Disconnect. خوت صافا سمحوا لنا صحوناكم في هذا اللايف. شكرا بزاف على ابو محمد اللي بزز شديتو، واخا الكونت انستغرام ماشي ديالو هذاك، هذا هو سبيسيال بور اللايف. تنوعدكم بلايف اخر ان شاء الله غادي يكون، هذا غيكون لايف ديالي انا، غندوي فيه على البيزكس، شي الحوايج الاساسيين اللي خصهم يكونوا عند المقاول، بالنسبه ماشي هذاك الهضره ديال الكتوبه ولا داك الشيء تتشوفوه. الدراري اللي بغا يبداو ولا البنات اللي بغا يبداو، شنو هما لي باز لي زاتو اللي خصهم يكون عندك، شنو هما دوك تولز، دوك الادوات اللي خصهم يكونوا عندك باش تكون طيب باش ديماري ان بيزنس. حيت كاين بزاف الناس، المهم الناس عارفين هادشي وديجا خدامين، وكاين ناس مساكن باقيين ما شافوا الناس داو العاقه داو الفلوس داو هادي، قالوا غنبدا انايا غادي ندير وصافي. ما قالش انني غير خصني واحد الحوايج ولا خصني هادي ولا خصني هادي، قال لا صاحبي انا خصني غير الفلوس باش نانفيستيها وغنبدا نجبد الفلوس. لا، غير خصو شي حوايج اخرين غنشوفوا اللايف ان شاء الله، ونبارطاجي معكم هاد اللعيبات. تحياتي، تهلاو ليا في راسكم، راني جاي شويه الناس. تهلاو في راسكم، نتمنى تكونوا استفدتوا في هاد اللايف شويه. كان شويه تكنيك، مهم تكونوا داكشي الشيء يعجبكم وصافي كانت استفاده. تحياتي، وراكم عزاز عليا، واحد القضيه اللي زوينه اللي غادي ندير، والله غندير ليه سير. تهلاو ليا في راسكم، راكم عزاز عليا. شكرا لكم بزاف بزاف.